Dann geht's los mit Rachel Foster. Ich wünsche euch ganz viel Spaß. Bin gespannt, wie das Game wird und wir starten rein. Oh, Mann, Leute. Jetzt solche Affen. Achso, die liest gar nicht vor. Da kommt ja jetzt hier mein Einsatz. Meine liebe Nicole. Du bist die Tochter von Was? Du bist die Tochter, von der jede Mutter träumt. Schön, klug, gerecht. Wir haben gemeinsam viel durchgestanden und ich weiß, dass die Dinge nicht immer einfach waren, aber erinnere dich daran, was Dr. Franklin nach deiner Rede auf der Abschlussfeier gesagt hat. Wenn man sich einen Drachen entgegenstellt, muss man Schwert und Schild bereithalten. Manchmal muss man wissen, wann man sich vor dem Drachen zu verneigen hat. Ist das zu laut oder geht's mit der Stimme so? Für mich warst du immer eine Kämpfernatur, die angesichts der widrigsten Umstände mit den nötigen Waffen tapfer... Ich komme aber jetzt nicht mehr ins Menü. Warte, nee. Für mich warst du immer eine Kämpfernatur, die angesichts der widrigsten Umständen mit den nötigen Waffen tapfer und heldenhaft in die Schlacht zieht. Wir haben nie darüber geredet, was mit deinem Vater passiert ist, aber nun ist es an der Zeit, dass ich dir ein paar Dinge erzähle, bevor diese Krankheit uns trennt. Game. Ach Leute, ich muss laufen. Hallo Nito. Was war das denn? Hallo Nito, wie geht's dir? Schön, dass du reinschaust. Willkommen. Die Affäre, die dein Vater vor 9 Jahren mit dieser jungen Frau hatte und ihr daraus resultierender Selbstmord haben unsere Familie für immer zerbrochen. Ich kann mir vorstellen, was dir in diesem Moment durch den Kopf gegangen sein muss. Mein Vater existiert für mich nicht mehr. Ich kann nur meiner Mutter vertrauen. Dass dein Vater unser Vertrauen irreparabel zerstört hat und dass sie das Richtige getan hat, indem sie sich von dieser Klippe warf. Ich war bei dir. Ich war immer bei dir. Als du dir die Schulter beim ersten Spiel ausgekugelt hast, als du in der ersten Nacht geweint hast in einem Zimmer, das dir fremd war und als du Duncan vor bis 85 unter dem Weihnachtsmistelzweig geküsst hast. In deinem ersten Jahr am College gegen Abtreibung demonstriert hast. Duncan war ein guter Junge, aber auch wenn ich es dir nie gesagt habe, habe ich mir gleich gedacht, dass es da nicht viel gab, über das ihr reden konntet. Miteinander zu reden bildet die Grundlage einer jeden Beziehung. Wenn man nicht miteinander redet, entfernt man sich voneinander. Ach, Leute, könnt ihr das nicht mal fürs Spiel aufheben? Ballert ihr alles am Anfang schon rein. Wenn man nicht miteinander redet, entfernt man sich voneinander. So vieles bleibt ungesagt, wenn die Zeit knapp wird. Zuerst einmal tut es mir leid. Hallo und viel Spaß bei dem Spiel. Dankeschön, Nito. Kennst du das schon? Wird das schon mal gespielt? Ich hätte nie geglaubt, dass das Gefühl von Zorn eines guten Christen würdig ist. Aber ich habe den Zorn benutzt, um den Schmerz zu ertragen. Ich möchte nicht, dass du dein Leben lebst, so wie ich es getan habe. Liebes. Ich möchte, dass du dich von der Vergangenheit ein für alle Mal lossagst. Deshalb will ich, dass du mir nun zuhörst. Verkaufe unser Hotel.
Das Hotel gehört zu meiner Familie und damit zu dir. Kehre dorthin zurück, Nicole. Ich habe einen Anwalt aus Helena, Mr. Jenkins, damit beauftragt, dir diesen Brief nach dem Tod deines Vaters auszuhändigen. Da werde ich schon lange fort sein. Sieh dich kurz um, unterschreibe den Vertrag und verkaufe jene Wände, die nicht als Zorn umschließt. Zahle deinen Studienkredit ab und überschreibe den Rest der Familie des Mädchens. Lass uns diese Geschichte ein für alle Mal beenden. Wir waren immer füreinander da. Ich wünschte, dass ich auch bei deiner Abschlussfeier dabei sein könnte, bei der Geburt meiner Enkel. Aber so ist es halt. Wir wissen nicht, wie viel Zeit uns noch bleibt. Widme deine Zeit der Liebe. Es gibt nichts anderes, wofür es sich zu leben, zu kämpfen und zu sterben lohnt. Glaub mir, ich liebe dich mehr als alles andere. Deine Mutter, 24. Juni 1991. Ah. Hm. Dezember 93. The bad weather crossing Montana is amassing all the characteristics of an atypical storm. The bad turn is proving worse than expected, with above-average winds and snowfall, especially forecast for Helena National Forest Natural Reserve. The National Weather Service warns residents to follow all instructions given by local authorities and to avoid all unnecessary travel. Some concerned meteorologists are comparing it to the storm that hit Billings in 1955, with 42 inches of snow falling over a single night. Are we heading into the mother of all winters in Lewis and Clark County? Mhm. Hast du das schon mal gespielt, Nito? The smell. That's all I remember from the night we departed 10 years ago. Ums Auto. Okay, wir sind jetzt also sozusagen in unserem Hotel, denke ich mal. Ja, okay, ich bin gespannt. Und ja, ich wünsche euch ganz viel Spaß bei dem Game. Holt euch was zu essen, was zu trinken, mummelt euch ein und genießt die Story. Ich mache erst mal vorab die Musik ein bisschen leiser. 70. Weil es jetzt wieder ein bisschen zu leise ist. Sorry, Leute. Jetzt. The attorney said to check the office first. It should be just beyond the Mountain Museum at the end of the stairs to the main floor, if I remember right. Mal die Maus. Sehr schön. Brauchst du mal ein bisschen schneller. Bin ich ins Büro gerammelt. Sieht aber sehr gut aus. 911 emergency. How can I help you?
What's your emergency? Hello? Can you hear me? What's your emergency? Mr. McGrath, hi, it's Paulie from Century Telephone Company. I'm sorry to bother you, but as I told you last time, the company requires cutting off the telephone service to delinquent customers. I'm really sorry, Leonard, but my hands are tied. We have to go ahead. I'm sorry. Goodbye. Yeah, Nicole, it's Jenkins, the attorney. The hotel chain that wants to take over your hotel has just dumped a mammoth holy Bible of documents on my desk that I need to check through. I have to personally go to the county land registry office before we meet. Listen, I know you didn't want to go to your father's funeral, but now the hotel is entirely your property. The law requires you to assess its condition before putting it on the market. It's very noble of your mother to want to repay that poor girl's family, Rachel. Not everyone would deprive themselves of such a sum. Anyway, it's up to you now. Get to it. I'll bring you a burger you Portland folks can only dream of. Oh, I left you some notes and a master key on the dining room table of your family's old apartment. Start your rounds from there. Give me a couple of hours. Don't run off, all right? Okay. Öffne die Map. Okay. We should have hired a decent attorney from Portland, Mom, not this potato head. Come on, let's do this. Come on, let's do this. Mr. Jenkins hat gesagt, dass er den Hausmeisterschlüssel in der Master Suite gelassen hat. Der Master Suite. Master Suite ist da oben. Ah ja, okay. Museum, Overlook. Noch eine Etage hoch, okay. Okay. Kann ich nichts machen damit? Okay. Okay, na gut. Hier gar nichts lesen oder anklicken? Mhm. Sieht aber auf jeden Fall sehr, sehr gut aus. Riesiger und übler Sturm da draußen. Rezeption. Okay, Telefone. Sterbende Rose. Oh. Okay. Also ich kann nix anklicken. Okay, gut. Dann würde ich sagen, gehen wir mal hoch in diese Suite. Room. Aber es ist ein cooles Hotel. Stuff. Würde ich mir jetzt hier übrigens über die Tür hängen, aber... Okay, First Floor, Room. Gut, wir müssen in die Master Suite. Das heißt, wir kommen... Das Knacksen macht einen irre in dem Game. Das Knacksen?
Guck mal, wir sind hier. Da müssen wir jetzt raus. Dann links und dann... Hat hier nix. Moini. Forget. Hübsche Badewanne. Okay. Es irritiert ein bisschen, dass ich hier nichts... Hat es nicht gerade geklingelt? Nee. Also ich habe zumindest nichts gehört. Oh. Oder geklopft? Ah ja. Dankeschön. Hm. Ich dachte, die Rezeptionsklingel gehört. Oh nee, also ich habe es zumindest nicht gehört, aber es kann nur sein, dass ich es einfach übersehen habe. Guck mal, jetzt können wir wenigstens was. Wird es auch übersetzt? Neue Benjamin Jenkins. Schade, dass das nicht übersetzt wird. War wohl ein Hotelgast bei uns. Wahrscheinlich, der einchecken wollte. Aber das, ist das jetzt echt nicht auf Deutsch? Dass man das echt nicht auf Deutsch jetzt lesen kann? Leute? Nito, kannst du das, weißt du das noch? Gute Frage. Weil das ist ja jetzt ja alles in, also gut, jetzt das jetzt. Aber die Map ist ja auch auf Deutsch. Cool. God, everything's here exactly the same as when me and Mom left 10 years ago. It's so... Doesn't matter. Quick tour, nothing more, Nicole. Oh, Lavalampe. This is the manager's key my mom wouldn't give me when I was little. Huh. I'll need a master key for the guest rooms, though. Ach nee, war aus dem Wohnzimmer. Dana guckt da was. Ah. Gute Frage. Manchmal muss man bei Games nochmal draufklicken, damit es übersetzt kommt. Probier mal mit Leertaste oder Maus nochmal, okay. Probieren wir gleich nochmal beim Text. Aber es ist ein cooles Zimmer. Also ich finde das eigentlich ganz cool, hier mit dem Schrank, dem Bett und so eine coole Wand. Oh, erschrocken. Nee. Kann ich leider nicht übersetzen.
Das Telefon. Es ist draußen an der Wand. Ach, hier. What is this, a joke? Hello? Can you hear me? Is this Miss McGrath? Wilson. McGrath was my father's. This is Helena Federal Emergency Management Agency. My name is Irving Crawford. Mr. Jenkins told me you'd be arriving. Mr. Jenkins is a very enterprising man. Oh, I guess so. I wouldn't know. I'm kidding. Oh, right. Any reason for your call, Irving from Federal... whatchamacallit? I'm calling to assist you during your stay at the hotel. What? The timberline is old but sturdy. You'll enjoy your stay, and be safe, no problem. The furnace, wiring, it's all under control. Oh, okay, enough. What? I don't know what Jenkins told you, but I have zero intention of staying here longer than, let's say, 20 minutes. Oh. But the storm. Yeah, it doesn't matter. I'm leaving straight away. Maybe you're not aware. Thanks for everything. Irving, right? Irving. Yeah. You... Bye. Oh, klick. Den Bock länger zu bleiben, du Penner. Ich glaube, das war der Mangel in dem Spiel. Kann mich auch nicht mehr ganz erinnern. Manche Texte wurden nicht übersetzt. Ach, okay, na gut. Ist ja nicht schlimm, wenn es nicht jeder Text ist. This place is a real mess. Never thought to find anything like that. Solange es nicht jeder Text ist, geht's ja. Was ist dieser Lärm beim Overlock? Modi Modi. Hello? Hey, you still there, Irving? Huh? Oh, yeah. I'm still here, Miss McGrath. I mean, Miss Wilson. When you said this shack was sturdy... Oh, that's what I was trying to tell you before. Around these parts, the weather... How much time do I have to move? The snow piles up pretty quick, and some parts over 3,000 feet are already icing over. I gotta risk it. You're not thinking of taking the car? No, I was thinking of jogging into town. Nicole, listen. If your car breaks down, we can't come get you. Not even with tanks. Whatever happened to Miss Wilson? Sorry about that. I just, Nicole is fine. That said, thanks for everything. Again. Thanks. Seriously, if you ended up out there with your car gone dead, with 12 inches of snow and 20 degrees below zero, your lungs would collapse in a few minutes. I remember how things work in the mountains. Luck doesn't exist. As a FEMA agent, I have to insist... You know, you're not the first man. To do what? To try and stop me. Hey, wait! Bye. Knallhart. What can go wrong? I have a 1986 Dodge. Die Frau. I won't stay here a minute more. No way. The attorney, he'll take care of everything. Fuck all this. Nein, ich habe Lust, in die Stadt zu joggen. Völlig normal. Powerfrau, yes. Die weiß, wo es lang geht. Muss ich jetzt zurück, hol das Auto und verschwinde von ihr, bevor der Sturm losgeht. Ballroom.
Ja, ich muss jetzt zum Auto. Gucke mich wahrscheinlich dann eher genügend um. Sind wir hier wieder, okay. Hier ist die Suite gewesen. Wir haben ja dann wahrscheinlich eh genügend Zeit, hier uns in diesem Hotel umzusehen. Deswegen können wir jetzt auch erstmal wirklich tatsächlich zum Auto gehen, denke ich. Ach, wie süß. Kleine Reh. Humpelt ein bisschen, oder? Tell me you changed your mind. You there? Uh-huh. Oh, yeah, right. It's a direct line. I can't find my car keys. My fucking car keys. I left them on the seat. You sure? Think so? Maybe someone... No. Listen. This office is about 12 miles from the hotel as the crow flies. It's 40 miles by road. There's nothing or no one in between, and that's not a good thing right now. God damn it, I knew it. Oh, maybe the keys are in your pocket. Wow, that didn't even cross my mind. Only trying to help. Yeah, that was kind of bitchy. No problem. The keys will turn up. Bitchy. The good news is that we have these new cell phones. That's what they call them. Radio doesn't reach out there. I bypass the signal to create a direct line through a shortwave sequencer. It's like a two-way radio station that's always open. This place. I vowed to never come back. Listen, I might only be a voice, but remember I'm here for you. If you need me, just call. Seriously. Ugh. Fine. Fein. Ich muss die Tür zur Garage aufbekommen. Ja gut, aber nützt ja nichts, wenn du... Talk to me. I can't open the garage door. It's a conspiracy, damn it. Stuff freezes up with the cold. I have to get out of here. I'm not sure you get it. Look, I left this place 10 years ago. I had no idea I would have to come back here, let alone stay a night. Nicole, I know your story. Everyone in the valley knows it. Your father, Rachel. I haven't heard that name since I left. I didn't want to be out of line. Don't mention the past. Okay. Rachel ist ein Mann? Rachel wäre eine Frau. Okay, Checkliste dann. Rachel ist also ein Mann. Ich dachte, es wäre eine Frau. Hey, Ich found finde den anything Typen sehr useful? komisch. Ich finde den Typen auch No. ganz komisch. No keys, no garage door. I can't get out of here without freezing. Christ. It's probably only for a night. The conditions might get better tomorrow. They might? Look, I'll be on duty all day. Call me when you want, even just to talk. Okay. Oh, thanks, Irving. Just doing my job. Nicole, Yeah. if I may, What? I'd like to give you some advice. If it comes with the job.
You're safe up there. Just relax. It'll be fine. Okay. Later. Oh, ich hätte trotzdem totale Angst, wenn ich hier alleine wäre in dem Haus, in dem I Hotel. can't believe it. I'm stuck. Shit. Eins. Wird es wohl mehrere Tage geben. Yay. Hello? You still there? Is that a joke? Yeah. Well, you're improving. What's up? Oh, nothing. I mean, just wanted to say, you got everything you need to have a smooth night. But you should take a look at the main power system. You know, no one's been up there since... Leonard's death. 5 days might not seem like much, but the timber line has an age. I don't know. When I lived here, I was only a kid. I can barely find the bathroom. Well, that's a good start. Like, at least I won't wet myself? No, I didn't mean... Don't blush, kid. I was just kidding. Oh, I just... I'll call if I need you. Okay, also sollen wir jetzt sozusagen nichts machen. Okay. Süß. Foto einer kleinen Nervensäge. Ja. Aber die Ohren gehen noch offensichtlich, obwohl da schon seit Jahren keiner mehr drin war. Irving? It's me again, obviously. I could really use a shower. Sure, you'll just need to turn on the furnace for the hot water. Oh, my mom never wanted me to go down there, but I loved that place. Full of little spiders. A real country bumpkin. I was a pest. Now, I think I even forgot how to get there. I forgot almost everything about this hotel. Funny, right? People forget what hurts, I think. Never enough, Irving. Never enough. Yeah. Well, furnaces are always in the basement. You won't have trouble finding it. Is there something else I should know, like, to survive? Well, don't expect a 5-star menu. Oh, really? You could survive for months with what's in the pantry. Let me guess. Canned beans, right? Bean soup, baked beans, potatoes and beans, bean broth. Starving suddenly seems like an acceptable option. Bohnensuppe, Reh, Bohneneintopf, Kartoffeln mit Bohnen, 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 Bohnen. Ja, nein, ich knuddel dich zurück. Knuddeln, knuddeln. Okay, also wir müssen jetzt ins Basement. Ich brauche eine Dusche, aber zuerst muss ich den Heizofen anstellen, um heißes Wasser zu bekommen. Das heißt, ich muss... Oh. Wo bin ich denn jetzt? Dort bin ich wahrscheinlich. Garage, Boiler Room, Church, was... Ah! Alter, du Sau, ey. Alter, leck mich doch am Pennersack, ey. Alter, du Sau. Irving? Are you at the furnace? He's waiting for me. He's down there. What? Who? Old farting ghost! Wait, what did you say? Old farting... I used to hide down there with hotel guest kids and wait for old farting ghost to come and get us. Farting... the furnace? Yeah. When Leonard found out, he almost choked laughing. Your father laughed about stuff like that? Yeah.
Well, that's long gone. Sind wir jetzt hier schon im Basement? Ich weiß nicht, wo wir sind hier. Gehen wir einfach mal da jetzt lang. Nee, dann kommen wir jetzt hier schon wieder nach oben. Lass einfach mal die Türen auf, weil dann weiß ich, dass... Hier kamen wahrscheinlich die Skigäste dann immer hin. Genau, wo sie vom Skifahren gekommen sind. Boiler Room. Muss ich in den Boiler Room? Danger. Ah, hier kommt die Wäsche hin. Hydraulikpumpe. Der Ofen, aber hier muss ich ja bestimmt was machen, oder? How's it going? It looks real complicated. Furnaces are all the same. Can you see the control panel? I guess? What does the pressure gauge read? Huh? The thing that looks like a clock. Looks like 220? Oh. I don't like the sound of oh. It should be more like 210 psi. Pressure's building. You saying I have a choice between freezing or blowing up? No. Push the green button. It's the starter. Old farting ghost, you rank spirit! Wake up! Huh? Nothing, just talking to an old friend. And here he is, in tip-top shape, I'd say. You were right. The furnace is haunted. Now you've got hot water. You have no idea how grateful I am. Just doing my job. Ein Furzgeist, genau. So, und jetzt kann ich nach oben duschen, oder was? Give me some good news. Just letting you know that the rooms will heat up before the hallways. I just want to go to bed. Did you find a room you feel comfortable in? Yeah, my old room. It's exactly like I left it. Leonard cleaned it, but he didn't touch a thing. Same as you left it. Exactly. How does that make you feel? They teach psych classes at FEMA. Well, just being nice. It's endearing. But I'm not 16 anymore. There's lots of other rooms in the hotel. No, I think I'll sleep just fine. Okay. Irving Crawford, FEMA. Hey, Hey! listen, I just wanted to say, if I came across as obnoxious, No problemo. I get it. it almost feels like I'm getting used to being here again. Whatever. Forget it, I'm beat, and I'm rambling. No, from the rumors that went around the valley about when you left the hotel, and all that rush, well... Right, I forgot. The Wilsonian mythology. Sorta. Now I'm just gonna
chill in my room with the posters of my favorite bands, playing my old bass, totally unplugged. You play the bass? I suck. I wanted to thank you. Knowing that I'm not alone here is a huge deal. Yeah, well, thank you for, listening and not freezing to death in your car. So I owe you my life then. Wow. It's just... Your job. I know. Night. Night. Okay, na gut, dann können wir duschen gehen hier. Read and hold us. Wir gehen jetzt nicht duschen? Okay, na dann, gut. Cool gemacht. Tag 2. Oh, Mann, Leute, ey, holy shit. Man ist so random irgendwo. Das Gefühl, dass etwas so unrund läuft? Nö. Ich gehe aber mal ganz schnell so. 24 habe ich noch. So, jetzt geht's los, Leute. Seid ihr ready? Morning. Good morning, Nicole. Oh. Get any sleep? I slept like a rock. I forgot my bed was so comfy. So, any news? What? Irving, Nicole, stranded up here. You snoozing? After a night of incomplete crossword puzzles, I wish I was. Wait, you didn't sleep? Like, at all? I thought you might need something, and... But you didn't go home? Because of me? I'm a workaholic. So, meteorologists are predicting a peak real soon. Und eine probably Legendary. tonight. You can't move, not just yet. In theory. What do you want to do? I'm not ready for this kind of news at the crack of dawn. I'll eat, and then I'll think about it. It's time for you to take a Maybe. tour of the pantry. Außer Marsch. Deal. I could eat a Horse. horse right now. The baked beans will be scrumptious. Nicole? Irving, how long has it been since someone's inspected? Meine Fresse, Alter. Seid so Inspected? hässlich. You mean stalked? I'd just like to know if I should choose between malnutrition and food poisoning. There'll be tons of things to eat. Oh, definitely no mice or roaches. Pretty sure about that. I was thinking more like mold, bacteria, and such. You'll see. There's nothing to worry about. Hallo, lieben Vitya, moini. Wo sind wir denn jetzt hässlich? Ja, Capsi, weil die hier so einen Rotz macht. Na, Vitya, wie geht's dir? Was macht das Leben? Boah. Okay. Bin durch heute nur geackert im Garten. Also bei Zeiten ins Bett fallen.
Hier ruft die wieder an. There's some food, but it looks moldy. Weird. I didn't expect that. There's a freezer. Take a look there. Okay. Okay, dann gehen wir jetzt in die Kühlkammer. Kühlkammer. Nein, die Kühlkammer, I don't know. Habt ihr es wenigstens geschafft, alles im Garten, was ihr schaffen wolltet, oder? Hier ist die Kühlkammer. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Auf Mikrowelle 2 Minuten, enjoy. Hey, you kidding? Was ist denn jetzt? I almost forgot. There might be a problem with the fridge door. Just make sure it doesn't I can close. tell. What? It would have been more useful to know that before I got locked in. Oh, holy shit. I'm a freaking space cadet. Yeah, I could have died in there. Klick. Also das, was wir für heute geplant hatten, haben wir geschafft. Aber im Allgemeinen gibt es noch viel zu tun. Ah. Und mein Essen jetzt? Ach, habe ich jetzt eingepackt. Muss das jetzt irgendeine bestimmte Mikrowelle sein? Wahrscheinlich, weil die Mikrowelle geht zumindest schon mal nicht. Oh ja, ist ja am Ende auch nicht ganz so schlimm. Ich kann mir jetzt nicht vorstellen, dass wir jetzt sonst wohin müssen. Es ist doch eine Mikrowelle, oder nicht? Ne. Und ich warte auf mein Essen. Das soll in 2 Minuten fertig sein. Ja, ich bekomme tatsächlich ein neues zugeschickt und der leere Karton soll dann zu denen zurück. Aber ganz ehrlich, ich hätte tatsächlich ein bisschen Angst, wenn ich hier unten wäre, beziehungsweise allgemein in diesem großen Hotel. Ich hätte wirklich Angst. Sehr schön. Wir haben gegessen, wir sind gesättigt. Uh-huh. Sorry to interrupt your continental breakfast. I got a hold of Mr. Jenkins, the attorney. I'm only taking good news today. Otherwise, let me eat. Up to you. Thought you'd like to know. Oh, come on. He called 911 after just a mile. I'm just gonna hole up in my room and cry, if that's okay with you. I can't imagine that. He asked me to give you a message. Here it is. He says to... This is a swear word, and you don't need to hear it. Nicole, at this point, start assessing the general conditions of the hotel on your own. Jot down what you want to keep. I recommend you start with the second floor. It's surely the most damaged. Please, only call me if you've got good news. Okay, Yoshi, bei der Erklärung des Spiels, das ist so ein
Das ist eigentlich nur ein reines Story-Game. Also hier passiert, es ist ein düsteres, trauriges Story-Game. Wir erleben, also wir haben einen Brief von unserer Mutter bekommen. Wahrscheinlich ist unsere Mutter verstorben. Unser Vater ist ebenfalls verstorben. Unser Vater ist wahrscheinlich der Rachel. Also denke ich mal. Und der... Ja, weiter. Und wir haben jetzt das Hotel geerbt. Und die Mutter hat aber schon mit dem Anwalt das geklärt, dass sie das Hotel verkaufen will. Und wir sollen jetzt als Erbe bloß in das Hotel fahren, eigentlich nur unterschreiben, uns kurz mit dem Anwalt treffen. Und da ist Feierabend. Und wir sind in dem Hotel aufgewachsen. Und die Kindheit war wahrscheinlich nicht so schön, habe ich rausgelesen. Sie wollte hier eigentlich nicht hin. Deswegen wollte sie hier eigentlich nur schnell unterschreiben und dann wieder nach Hause fahren. Aber jetzt kam natürlich unerwartet ein böser, böser Schneesturm, sodass die Garagentür eingefroren ist. Sprich, ich komme mit dem Auto nicht mehr raus. Und irgendjemand oder irgendwas hat meine Autoschlüssel geklaut, obwohl ich eigentlich alleine hier in dem Hotel bin. Keine Ahnung. Und irgend so ein Sicherheitsman, ich weiß nicht, wo der sitzt, der telefoniert mit mir immer und teilt mir mit, wo die Stromversorgung ist. Also der war mal Manager wahrscheinlich vom Hotel, aber ich weiß nicht, wo der jetzt sitzt. Weiß man denn, warum das Spiel so heißt, wie es heißt, oder kommt das wohl noch? Also es kam noch nicht. Wir wissen nur, dass der Vater auch tot ist. Und seine Ex-Frau oder seine Affäre hat sich von der Klippe gestürzt am Anfang. Ich weiß es nicht. Also es war noch so verwirrend. Aber zumindest glaube ich, dass Rachel mein Vater ist, obwohl ich dachte, Rachel wäre ein Frauenname. Aber wieso, weshalb, das weiß ich noch nicht. Ja, und jetzt stecken wir halt hier fest, weil irgendjemand meine Autoschlüssel geklaut hat. Und ich finde das ein bisschen komisch, dass der Typ, der mit mir hier telefoniert, ich finde ihn ein bisschen suspekt. Ist das jetzt hier in-game oder ist das Dixbar? Oh ja, Dixbar-Gedöns. Okay, interessant. Ja, es ist auch... Also wie gesagt, es ist jetzt kein Action-Horror-Game oder so. Es soll bloß eine düstere, dunkle Erzählergeschichte sein. Also... Keine Ahnung. Irving schlägt vor... dass ich zuerst einen Blick in den zweiten Stock werfe. Okay, wir sind ja jetzt in dem zweiten Stock, glaube ich, ne? Wir sind im First Floor. Ne, wissen wir nicht. Alter, Papa, ihr seid doch kacke. Ihr seid doch kacke. Jetzt müssen wir am Second Floor sein. Genau, jetzt sind wir am zweiten Floor. Okay. Zumindest war es getimed. Naja. Genau, und jetzt müssen wir... There's some serious water stains on the second floor. That floor is pretty run down. There's some windows missing and water damage, too. Yeah. Guest room cleaning checklist. With electronics. Things in this. Okay. Here I am. What's up? The hallway on the second floor is cut off. The door to the west wing is locked. Your father started renovations, but he didn't get the bank loan and had to stop. Leonard's attic is at the end of the hallway. His man cave. Does that mean something to you? I tried so hard to forget about that room for years. Anyway, the west wing is pretty run down after all this time with no windows. Hello? Are you there? You always have an answer to everything. What do you mean?
Tell me something. What are you hiding from me? I don't understand, Nicole. You know how to turn on the furnace. You know where to find food, and that the fridge door is busted. You know my family's story and the hotels. It's up to FEMA to deliver the supplies to isolated places like the Timberline. I've been up there with the truck every month since I've been on duty. Is something wrong? How should I have known that, huh? I don't know. I don't know what you know and what you don't know. What difference does it make? None. I'm sorry if I upset you. No one can upset me. I better keep doing the inspection. Ach, keine Ahnung, also der Typ ist mir ein bisschen suspekt. Ehrlich, ich weiß nicht, ob ich ihm wirklich so vertrauen sollte, wie er sagt. Alter. Was ist denn das? Seid ihr das? Yeah. Hello? Who is this? What? What did you say? Rachel is still there. Don't sell the hotel. Is this a joke? Who is this? Don't do anything stupid. What, you think you can call my house and threaten me? Come tell me to my face, asshole! Ja, okay. Rachel ist immer noch hier. You pissed at me? I don't have time to rehash my past with you. I've got a different problem. Someone just called the hotel. What? Who? It was a bad connection. What did they want? They said, Rachel is alive. Don't sell the hotel. Idiot. There's something else that doesn't make sense. The phone lines are down. Leonard stopped paying the bill months ago. I'll ask someone to run a check. I didn't know FEMA had FBI authority. Around these parts, time passes in a different way. Some stories seem like they've been forgotten, but actually they just sink down. Sink down? Like tea leaves in a cup. What do you mean? Sounds creepy. That girl's death. Rachel. It was the result of painful events, and now it's someone's obsession. You talking about anyone in particular? Rachel ist doch nicht mein Vater. Her death ruined two families that everyone looked up to. Yours and Rachel's. Your father, McGrath, a genius astrophysicist, and Rachel's father, the upstanding Reverend Foster, known all over the county. Not something easy to forget around here. You know what I think? They can go get fucked, every one of them. I know what we went through. No one else. Fuck them. Ach so, okay. Also Rachel ist die Tochter von einem Typen, der meinen Vater kannte oder so. Keine Ahnung, ich verstehe immer noch nicht so die Logik dahinter. Aber wäre auch gar nicht auf Vater gekommen. Ich dachte auch, Rachel ist ein Frauenname. Ja, ich dachte auch, dass Rachel ein Frauenname ist, aber der Typ rief mich ja gerade. Hey, Cutie Pie. Der Typ rief mich ja gerade an und das ist jetzt auf einmal Rachel. Also entweder die Übersetzung ist scheiße, weil vorhin rief der mich an und hat gesagt, dein Vater Rachel. Und da war Ruhe und hat sie gesagt, oh, ich habe lange nicht mehr den Namen meines Vaters gehört. So, und deswegen dachte ich, dass Rachel mein Vater wäre.
Aber jetzt hat er gesagt, dass mein Vater und ein Kumpel und von dem Kumpel die Tochter heißt Rachel. Keine Ahnung. Manches ist ja auch nicht übersetzt. Manche Blätter sind auch auf Englisch. Ich weiß nicht, ob die Übersetzung einfach schlecht ist. Daddy? Nicole, it's Irving. Oh, sorry. I must have fallen asleep. I haven't slept like that since I was a kid. You had a tough day yesterday. I think I had a dream. About? Leonard, maybe. Okay, I need you to pay attention though. Should I worry? The storm brought down some power lines. There are blackouts all over. Actually, the lights are acting a little weird. I was afraid of that. I don't like the idea of you up there on your own in the dark. We gotta do something. My electrical know-how is slightly limited. It's okay. I can guide you to the emergency generator. If we activate it, you'll be self-sufficient. That's it? There are two ways of getting to the circuit breaker. Straight through the garage's side door, or from the floor you're on. But... The garage side door is stuck. You'll have to pass through the crawl space along the entire building and climb down from your floor. If the power goes out, you'll be completely in the dark. all right. What do I have to do? Check the closet in your father's apartment and see if you left anything you can use for lighting. On my way. On my way, let's go. Schöne Wurst. Alles hier stockduster, ey, und ich bin mitten in so einem riesen Hotel. Also ich sehe gar nichts. Ich glaube, ihr seht noch weniger. Schneit immer noch wie verrückt. Wo muss ich jetzt hin? Irwin hat gesagt, dass ich die Zwischendecke vom Personalbereich im ersten Stock aus betreten muss. Ah, im ersten Stock. Dann muss ich ja noch hochgehen nochmal. Das Personalbüro. Im Personalbüro. Es ist so dunkel, ey, lecco mio. Muss ich jetzt hin? Museum Master Overlook. Ja, das ist im Zwischendeck. Zwischendeck, na, wo ist das? Hey. Okay, almost there. I think the lights are getting worse. You need to move fast. On the same floor of your apartment, in the staff area, there's a small storeroom. Your father asked us several times to fix the lock. Fingers crossed, it's still broken. That's where the access to the crawl space is. The crawl space. I'd totally forgotten that. Remember where to go? No, but I do remember the panels were really hard to open. I wasn't allowed to go in there. What happens when I get to the closet? You'll have to go down to the breaker box and switch it on. All right. Doesn't sound like rocket science. Hurry up, please. You suck at reassuring people. Haben.
Ganz geil. Nur, also bist du... Ey, Verwalter. Du ist klar. Das ist ja ekelhaft. Ja, ey, come on, ey. Das kann doch jetzt nicht wahr sein. Muss wahrscheinlich jetzt nach ganz unten, ne? Ich mag aber die Atmosphäre, die vermittelt wird. Ja, aber es ist trotzdem so ein komisches Gefühl. Wenn hat gesagt, dass ich die Zwischendecke vom Personalbereich im 1. Stock aus betrieb. Okay, also ich muss doch oben bleiben. Ja, ich mag auch die Atmosphäre. Am Sekt? Nee, ich bin jetzt schon im... Hey, wieso bin ich denn jetzt schon wieder im... Aber gut zu wissen, dass hier nichts passiert. Hier das Personalbüro. Oh Gott. Jetzt. Irwin hat gesagt, dass ich die Zwischendecke vom Personalbereich im 1. Stock betrete. Weiß, aber ich muss da jetzt nicht hier hoch, oder? Bin ich ja dann schon im... Ja, dann im Second Floor. Ah. Fuck. Shit, ey, das ist einfach nur dunkel. Ich glaube, ich bin falsch. Fuck, ey, ich glaube, ich bin falsch. Alici Pissi, Hallöchen. Hello there. Na, wie geht's dir? Schön, dass du reinschaust. Willkommen zu einem indirekten Horror-Game, wo aber, glaube ich, nichts passiert. Du kannst übrigens auch gerne Alisa sagen.
ist es, glaube ich, einfacher. Das ist ein bisschen einfacher, ja, das stimmt, da hast du recht. In der Sicherung. Ganz gut und selbst mir geht's auch ganz gut. Mir geht's ganz gut und, ach, sind wir hier wieder? Ist falsch. War ja so ein bisschen Halsschmerzen und Kopfschmerzen, mir geht's nicht so gut. Sind wir ja wieder hier im Kühlding. Oh, hello Grey. Ist doch bestimmt hier unten der Sicherungskasten, oder nicht? Gesundheit. Komme ich wieder hoch. Ich sehe gerade nichts, ich sehe auch nichts. Da der Sicherungskasten. Also hier wollte ich eigentlich hin. Irwin hat gesagt, dass ich die Zwischendecke vom Personalbereich im ersten Stock aus betreten muss. Na gut, dann gehe ich noch mal in den ersten Stock. Na klar, und bei dir nur leider viel Uni-Zeug zu tun. Was studierst du? Ganz schön düster das Spiel, das ist auch echt scheiße dunkel. Das ist auch echt extrem dunkel. So geht's, aber ich muss die ganze Zeit mit der die rechte Maustaste drücken. Aber da komme ich ja hier wieder hin. Bin ich aber wieder im zweiten Stock. Okay, was war das?
Wir sind immer viel zu lange vor mir her. Weiß gerade nicht, wo ich hin muss. Ich kann es aber. Ist es zu dunkel für euch oder geht's? Bin ich wieder hier? Hä? Manchmal nicht, ob das Dixbar ist oder das Game. Wenn zufälligerweise jemand einen Tipp hat, gerne her damit. Fällt mir die ganze Zeit irgendwas ein. Which is sad. There's light everywhere. Rachel doesn't. I want to do her therapies. Love you, Rachel. Rachel says she's feel alone. Can't see your smile, honey. Was? Ich finde es ja immer ganz spannend, andere sowas spielen zu sehen, aber ich glaube, ich selbst würde mir in die Hosen machen. Es ist auch wild. Jetzt nicht der Stromkasten. Mich ärgert es halt nur, dass ich nicht weiß, wo ich hin muss. Versteh's halt nicht. Irwin hat gesagt, dass ich die Zwischendecke. Was ist denn die Zwischendecke? Oder ne, ich muss hinter mir. Irwin hat gesagt, dass ich die Zwischendecke vom Personalbereich im ersten Stock aus betreten muss. Ich muss irgendwas im ersten Stock betreten, aber ich finde nichts im ersten Stock. Hatte früher als Kind ein Harry Potter Game, das so düster war an einer Stelle und ich habe nie wieder weitergespielt. So ein kleiner Dachboden. Ja, finde aber den Dachboden nicht. Wo bin ich? Bin schon im First Room. Okay. Das Einzige, was ist es hier? Hier geht's hoch, aber... Ach, hier. Ach, lol. Muss mir mal einer sagen, dass ich dann da reinkriechen muss. Was ist das ekelhaft. Aber Mädels, hier passiert nichts. Braucht wirklich keine Angst haben. Das ist bloß, dass die Atmosphäre so ein bisschen düster ist. Aber im Großen und Ganzen passiert hier... Ach so. Oh Gott. Ah, ihr seid schon wieder so hässlich, ey. Oh Mann, ey.
Hier passiert nichts. Ja, hier passiert auch, das Game lässt mich auch in Ruhe. Hihihi. Was das auch. Das ist jetzt Musik von euch? Pick! Warum denn Pick? Gleich geht's. Seid ihr das? Hallo? Muss ich dahin oder? War ich ja schon. Jetzt bin ich ja in der Küche wieder. Ich ja aber hier wieder, wo ich ja gerade schon war. Irgendwie gar keine... Oder... Ja, wieder.
Okay, na gut. Ich hole mir bloß mal ganz schnell was zu trinken und dann bin ich. Okay, also ich glaube, ich bin falsch. Ich glaube, ich muss irgendwie in eine Luke oder so im ersten OG. Definitiv nicht Grube. Hallo. Baby, Dankeschön. Ich bin jetzt im ersten OG. Worum geht's in dem Game? Bin ich erschrocken, ey. Holy shit. Worum geht's in dem Game? Ich habe das Hotel geerbt. Ich wollte hier nicht zurück, weil ich eine scheiß Kindheit hatte. Jetzt sind meine Autoschlüssel auf einmal weg und ich muss. Ich weiß nicht so richtig, was ich hier überhaupt lösen muss. Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Angeblich soll mein Vater tot sein. Vorhin rief mich jemand anonym an und teilte mir mit, dass mein Vater nicht tot ist. Bin noch nicht ganz so sicher, so. Das ist auf jeden Fall so ein düstere Erzähler-Game. Er teilte mir, dass Rachel nicht tot ist. Nee, er hat gesagt, dein Vater lebt. Oder? Hat er gesagt, dass Rachel nicht tot ist? Hat gesagt, nicht, verkauft das Hotel nicht, er lebt noch. Mit Geistern und so? Nee, Geister nicht. Hat Rachel gesagt, okay. Da oben gehe ich ja schon wieder ins zweite Stock. Oh. Boah, ich habe echt wirklich keine Ahnung, wo ich hin muss. Ja, das ist ja das Dynamo-Ding. Ich muss immer drücken, damit es dich dann geht. Ich glaube aber nicht, dass wir hoch müssen. Ich muss ja, also, das wird ja irgend so ein Abstellraum sein, denke ich mal, oder? Da mega ich nicht. Ich weiß, das ist auch mega nervig, das Geräusch. Geht mir permanent, der auf den Sack.
Wir sind aber wieder im zweiten Floor. Wir müssen aber... Leute, ich raff's irgendwie gerade nie. Irving hat gesagt, dass ich die Zwischendecke vom Personalbereich im ersten Stock aus betreten muss. Ja, und wenn ich aber dann das zweite Ding... Ja, und dann... Ich raff's nie. Rain. Ja, bin ich jetzt in meinem? Kann ich mein Prime-Sub auf dem Handy reinballern? Das will ich nicht. Ist das damit als Zwischendecke gemeint? Und selbst wenn, komme ich aber trotzdem nicht dahin, wo ich hin will. Also wenn irgendeiner einen Tipp hat, gerne her damit bitte. Irgendwie heller einstellen. Ja, schön, weil da brauche ich nicht hier. Brauche ich nicht mal dieses Kackgeräusch. Was ist jetzt eigentlich das Ziel des Games? Eigentlich hier rauszukommen. Meine Autoschlüssel zu finden. Wir können die Helligkeit dann wieder runter machen. Aber bloß, dass man vielleicht erstmal... Wobei, von hier hinten komme ich ja auch schon. Wo ist das Scheißhaus? Was ist denn das? Jetzt mal ehrlich, Leute, macht ihr das oder ist das vom Game? Mach nichts. Aber ich denke, das heißt aber nicht, dass ich runter muss. Definitiv nicht, Grube. Danke für deinen Follow. Definitiv nicht, Grube. Dankeschön für den Follow. Dankeschön und herzlich willkommen hier.
Nito meinte doch, dass das Knistern ziemlich nervig... Es ist kein Knistern, Hase. Das ist, irgendwie... Alter, Sanders, du Sau. Danke dir. Vielen, vielen Dank für deine Biddies. Es ist kein Knistern, das ist ein... Ich klopfe gegen die Wand und... fall irgendwo hinter oder die Tür knallt zu. Immer wieder gern. Jetzt bin ich hier wieder. Nito, weißt du noch? Macht einen wahnsinnig. Dann denkt man, da ist doch jemand. Ach, da ist das. Das ist wirklich so. Nito, weißt du noch, wo ich hin muss hier? Meine Aufgabe ist, die Zwischendecke vom Personalbüro im Personalbereich im ersten Stock auszubetreten. Ne? Toll, kann jetzt die Emotes nicht benutzen und den Prime kann ich auf dem Handy nicht machen, denn ich finde den Button nicht. Das ist natürlich super ärgerlich, Strain. Ich hab echt keine Ahnung. Ach, das ist... Es passiert so random. Es passiert so random, dass hier irgendwas passiert. Im ersten Stock, genau. Ich bin im ersten Stock. Da muss ich hin. Ich muss irgendwas betreten. Geh mal, wo du das Licht hattest. Wo ich das Licht her hatte? Das Licht hatte ich hierher. Und dann geht's hier runter, aber ich weiß nicht, ob ich hier runter muss. Das Licht hatte ich hierher. Wie kann man so dumm sein, Leute? Kann wirklich ein Mensch so dumm sein? Kann ein Mensch so dumm sein? Da muss ich hin. Mann, Nito, dankeschön. Ich weine gerade I found innerlich. the crawl space and also a dynamo flashlight. Know how to use it? I think I just have to push the lever continuously. Is everything okay? When I was a kid, I used to crawl through tunnels like a mouse, but the crawl space seems so narrow now. Maybe you gained weight. It's called growing up, idiot. Oh. Ist das so ein Story-Game wie The Vanishing of... Ja, das ist so ein Story-Game. So ein reines Erzähler-Game. Bisschen auf düster und dark gemacht. Lol, ey. Shit. What's wrong? Your prophecy came true. The power went out. It's completely dark. Pitch black. Okay, stay calm. Can you see the bundle of cables above your head? Anyway, there should be some cables along the... Yeah, I know what a bundle is. Okay, easy does it. All you need to do is follow them and you'll get to the generator room. Don't go any other way, otherwise, who knows where you'll end up. Perfect. I got the flashlight, sorta. I got my breadcrumb trail, more like my cable trail, whatever. I can do it. I can do it. Easy. Does it? Okay, die sind immer Assis. Ja, das ist halt manchmal so... Es war offensichtlich, aber ich hab's nicht gesehen und bin deswegen weggerannt. Oh, das war jetzt ärgerlich. Das ist echt ärgerlich. Aber okay.
Lippenstift. Red Doll. Oh, nehmen wir gleich mal mit. What's up? Hi. I want to ask you something. Okay. Go ahead. How long has the hotel been closed? About 4 years. Yeah, from 89. I mean, did anyone think about doing a thorough clean of the basement? Don't know. Probably pretty rushed. Why? I found something. Another Polaroid? A lipstick. Huh. What's a lipstick doing here? It's a lipstick? You don't get it. It looks really old. I remember this brand. The girls at school used it. Weird. What? It didn't dry out. I could even use it now. It's perfect. I'm afraid I don't get it. Irving, this brand doesn't exist anymore. It's been, I don't know, 9 or 10 years. Strange someone should wait 10 years to open a lipstick just to use it, don't you think? Why are you telling me this, Nicole? You want to get pretty there with the generator? Are you crazy? Nicole, it's just another one of those things customers forget. Well, yeah. You're probably right. Sieht immer auch so random, so Day 4. Day 3. Crazy. Crazy, aber tolles Game bis jetzt. Tolles Game. Wobei ich der Story noch nicht ganz so folgen kann, wenn ich ehrlich bin. Ich habe noch nicht so eine Ahnung, wer hier was. Also. Reporting is ordered, sir. You awake? Sorta. Er war auch Schocker in dem Game, genau. You forget your coffee? For once, I don't need it. I gotta talk to you about something. Okay. Okay, so, dann fragen wir mal. Here I am. You didn't tell me you knew Leonard. I thought we'd been through that. Let me finish. I spent the night going through his stuff, and I want to know what you think. About what? You obviously know more about this place than I do. About what went on here, since I left at least. What do you mean, you went through his stuff? What are you looking for? Someone calls me and says Rachel is alive. Then a lipstick appears out of nowhere. It feels like something weird's going on. Rachel is dead. That's what everyone says. But maybe the story deserves a second pass. There are too many gray areas. Look, the storm is dying down. You'll be able to leave soon and go back to your life. And you can forget about the whole thing, like you did 10 years ago. What do you care about this old business? It's not worth losing sleep over just to play detective. Look at it this way. I've always had a secret passion for Sherlock Holmes. Okay, let me hear what you're thinking. If there's one thing Leonard taught me, it's that you've got to listen to what's buzzing in your head. First, it might just be a confusing noise, but if you connect the dots, then it starts making sense. And right now, I've got a beehive in my head. All right, let's go hunt some bees then. Okay. In this article from a couple years back, there's a statement by some girl who affirms she saw Rachel in a hallway at the Timberline. Who's this girl? A classmate, Glenda Ferguson. I tore out the page. I think the magazine was MT Woman. Nicole, that's a gossip magazine. They would sell their mother, even their cousins and nephews, just for a bunch of new readers. Ich Wäsche aufhängen liebe. Ja, ich will es vorhin gerade zocken. I know, it's not a very reliable source. Rachel fell 90 feet into a void. She can't be alive. I thought I was the skeptical one here.
So, listen to this. Graphologists doubt the authenticity of the suicide note left by the girl. Who said that? An investigative journalist. The article came out a year after her death. You think it's a setup? Perhaps. Okay, I'll hear you out. Dann haben wir noch... I found a copy of the local paper, dated December 29th, 1981, the day that the body was discovered. According to the forensics report, Rachel had been dead for days. She was 9 weeks pregnant. Yeah, that was the official version. Ich krieg bei Socken immer einen halben Nervenzusammenbruch, weil es einfach nicht aufhört, so viel Socken. Ja, es wird aber auch gefühlt immer mehr und mehr und mehr. Das ist echt zum Kotzen. Also ich nehme sie gerne und schmeiße sie in die Waschmaschine. Ich mache auch gerne die Waschmaschine an, aber dann ist Feierabend. Darf sich ruhig von selbst waschen, trocknen und zurück in den Schrank legen. Das wäre cool. Entschuldigung. Irgendwas an Rachels Geschichte stimmt nicht. Ich muss den Hinweisen von Leonards Zimmer nachgehen und herausfinden. Hier haben wir dieses Buch, den sexy Lippenstift, Pastor Foster Lipstick, Leonards Book. Eine Marktlücke, Instant-Stonks. Wir machen daraus einen kleinen Roboter. Natürlich cool. Ich schmeiß die immer alle einfach in den Schrank nach dem Trocknen. Echt? Nee, ich nicht. Also, aber auch schon das Aufhängen ist belastend. Ich sortiere, oder wir sortieren ja die Socken gleich paarweise auf die Wäscheleine, damit es da nicht... Und dann fragen mich die Leute immer, ob ich jeden Tag verschiedene Socken trage. Who cares? Bin halt faul. Who cares? You know, I can't stop thinking about Rachel's father. Reverend Foster. He was a very strict man. Harsh. Even for pastor standards. He and Leonard spent hours debating the nature of reality, the universe, and God. Well, opposites often attract. Do you ever see him? Rarely. He gives a service once in a while. Ich mag keinen Pfarrer, auf mich wirkt er wie ein Alien. Back in the day, I thought he was a kind of reptilian with a human skin suit. His daughter's death destroyed his ego. His faith made him even more cynical and lonely than he already was. I can remember him demanding total perfection from Rachel. That was insane. You don't think he could have harmed his daughter? Hey, no. But even Reverend Foster is a player we shouldn't underestimate in this story. Just saying. Right. Legt denn es zusammen, legt die wie... Was? Legt die mit verpackter Handseife dann in die Kommode. Vorteil, die Wäsche riecht nach Seife irgendwann. Das ist natürlich auch ein guter Trick. Aber ich mag Socken auch nicht. Das ist einfach ein Graus. Remember the lipstick I found downstairs? Yep, you made a big deal about it. It doesn't smell. Should it? After they've been open for a while, lipsticks smell really bad. Maybe there's been other women. I mean... Alter. From what I gather, Leute, ey, Leonard hört was mal a auf. sort of recluse. And don't forget, the lipstick is Ist really immer so ein old. Kick hier drinne. Could the cold have preserved it? Possibly. Anything else? Uff, das hat mich jetzt ein bisschen innerlich, auch wenn man es nicht gesehen hat, aber es war so innerlich ist so... Oh.
Look. Hey, I found a book in Leonard's things. It's a collection of poetry, but it's got notes written in it. Did your father write them? What do they say? Dates, notes, thoughts. Listen to this. Today I saw Rachel. Or Rachel is sad. Or Rachel says she feels alone. He kept a diary about her. But the book was printed 8 years after Rachel's death. Do you mean it's like he was talking with Rachel after she died? As if he saw her. Well, I mean, there must be an explanation. Of course, there's an explanation for everything, and we've got to find it. Okay, I'd say that's enough. Yeah, that's enough for tonight. Today, or what the hell time is it? You think there's a lot to dig up in this old story? Bis ich weiß, was genau passiert ist, es mich etwa aufhalten? Nee. Maybe, maybe not. Until I know exactly what happened. Any objections? You don't need my approval. Good job. You're getting the hang of it. But sometimes it's better to leave the skeletons in the closet. Once they come out, you never know what Fast they'll einen have to say. epileptischen Anfall durch It's a Hello Kitty risk I bekommen. already Das ist aber auch considered. eklig, weil I so can handle bing, it. bing, bling, bling, bling. Hard-headed like your father. Trust me, at least on this one thing. Go to bed. You need it. AJ Needed. Crawford, this bit of advice. I'll follow it to the T. Okay. Sie wirklich tot? Achievement? Meine Leute, ey, wir streamen schon wieder seit 9,5 Stunden. Hey, cutie pie. How are you? Daddy? Daddy, is that you? Where are you? I can't see you. You came back in the end. It's like the inescapability of a celestial body's revolution. We can't help but follow certain stars' brightness, even if those stars have died millions of years ago. Ich hab dich so sehr vermisst, bist du es wirklich? Daddy, I missed you so much. Their light is alive, and it reaches us. And those stars are alive and dead at the same time. Daddy, where did you go? I missed you so much. Listen, sweet pea. My sweetheart. Listen to my voice. It's important. I can't see you. Where are you? Where are you? You know how much I love you. I know, Daddy. I've always known it. I love you too. Say it again, please. I love you. I love you. I love you. I love you. Rachel, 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 Rachel. Was ist denn das immer? Am Tag 5 nicht immer gespielt? Das ist strange. Wir haben doch jetzt Tag 5 noch nicht gespielt. Okay, sehr schön. Jetzt ist es aber wieder hell. Morning. Am I interrupting? I was eating steak and potatoes, cheesecake, strawberry shake, and a frothy cappuccino, Italian style. So the usual frozen beans. Half a serving. The other half ended up in the trash. I did find something. Some tapes that were found in the main office. In truth, I shouldn't even have taken them. Oh, so what'd you find, Billy the Kid? Well, I don't think it's anything useful. Wait, where did I put them? What? The pliers, so I can pry the words out of your mouth. Oh, sure. Okay. It's VHS of the behind the scenes of a TV broadcast, but it's all bullshit just to attract an audience. Trust me that... Jesus, you can be really long-winded. Yeah, you're right. Sorry. They're tapes about haunted hotels, weird and mysterious stories, stuff kids like.
with these guys who call themselves ghost hunters. Ghost hunters? Did they hear about the old farting ghost? I'm not sure, but they went on a tour of old buildings in the county, and they stopped by the timberline, too. Whatever, let me hear it. Okay, but I'm warning you, it's kinda... well, listen for yourself. Okay, the lights look good. How about the headphones? Don't know, there's like a buzzing noise. Listen. Yeah, true. Well, the German ones were better. We are about to enter a nightmare hotel. A place full of deceit and secrecy where terrible lies were played out. Nah, I didn't like that. I'll do it again later. Oh, the room with the fireplace isn't bad. Okay. Spare me the kitchen. I wouldn't know what the hell to say. Fireplace okay? Kitchen? No. Stan, where'd you leave all the gear? Room 111. I stuck a piece of tape on the door. I didn't get that. What room? I got a buzz in the headset. Damn microphones. 117. Danny, what's that stuff in camera? It's giving off a glare and burns out the frame. I told you no tricks. What tricks? I didn't use anything. Stop fucking around, Danny. I told you I didn't rig anything. I saw it too. It's a mirror, isn't it? Huh? It looked like the reflection on a mirror. What'd you smoke this morning? What the fuck are you two up to? Cut the crap. You freaking me. Holy shit. There it is. There it is. Where? I saw it. It's just up there. It's like a light, like a door that opens. I swear. Stop touching me or you'll give me a heart attack. What are you talking about? I'm like over here. Fuck, I felt someone touch me. Are you kidding? That's it? Yep, the tape's damaged. Too damp. Well, I'd say fucking typical. How ladylike. Like. What happened in the end with the TV show? Never aired. Some say they ran off, ditching everything there. Yeah, but they mention a room on the tape. I'd like to take a look. It's, 117, I think. 117, yeah. Same floor as my apartment. Was? 107? Ja, wahrscheinlich da drüben. Hey? I found the room. But... someone barricaded it with an L bracket. do what they do in movies. Bust through the door with your shoulder. Real funny. I need a screwdriver. I think I saw one around somewhere, but I don't remember where. Probably in the basement. Seems to me I've seen one in the garage. Or was it the generator room? I'll let you know. Ich habe Ohrring gesehen. Oh, wo? Ich habe ihn auf jeden Fall aus irgendeinem zum Regal genommen. Das ist sogar hier unten an der Rezeption. Wo das Handy jetzt, das stimmt. Und es heißen gefühlt, also ich weiß halt nicht mit Rachel, sondern ich raff halt die Story noch nicht so genau. Doch, Basement, okay, schade. Ich raff's halt irgendwie noch nie. Hey, found the screwdriver? No. I keep thinking about those guys, the ghost hunters. You sure it was an act? It sounded so natural. Awesome actors, I'll give them that. I can't stand the idea that my family problems might end up on cable or some tourist guide. Fortunately, it seems that won't happen. They hightailed it out of there. God only knows why. Don't tell me you believe in ghosts or some bullshit like that. Well, I'm not superstitious, but
If someone believes that a black cat is bad luck, then you also have to believe that something else is good luck. Wenn das Rachel ein Hund ist, kann natürlich auch sein. Prayer, Rachel ein Hund ist. For me, a black cat crossing the road just means he's on his way somewhere. Is that your line? Maybe, no, I don't know. But that's the idea. Screwdriver. I'm out of here. Irgendwo habe ich den Schraubenzieher gesehen. Ja. Hab ihn. Und das ist Rachel ein Hund. Das ist so cool. Okay. Gut. Spiel macht mich wild, wild, wild. Das Spiel macht mich wild, wild, wild. How much do you know about those TV shows? The ones about haunted houses? I know they're popular. A lot of tourism revolves around them. Did the whole Rachel story really bring them here? Everyone in town knew about her suicide. Had a bit of gossip. Ugh, so sad to see the place you grew up in go downhill. I know. I'm so sorry. Believe me. Believe me. Kippen. Kippen, wenn es ihn überkommt. Man am Bett eine rauchen muss. Quit playing dumbass jokes. What does that guy do all day? Who, you mean the owner? Leonard, the freak? Uh-huh. I don't know. He's always locked up in the attic. You can hear him pacing up and down. Well, better for us. We've got the whole hotel to do whatever we want. Shut up a sec. There's that noise again in the headphones. Sounds like someone is talking to themselves. I think you're smoking the good stuff. You jerk off. Did you see his face? He's missing a couple screws. Sounds like a woman's voice. A girl. What the? I'll bet living alone in a place like this all winter, he can't help but go nuts. So depressing. Danny, did you get rid of the interference? Fuck, I pay you to do your job, not jerk around. Fuck off, Stan. What do you think I'm doing? It's a mess here. Nothing's working. There's voices. Listen, Danny, cut the crap. I'm gonna go have a cig, and if you don't figure it out by the time I'm done... What the fuck are you doing? I saw something! Wait, you're not taping. No, I mean, for real! What? What the? Someone's here, I'm telling you!
Alter. Holy moly. Scheiße, was ist denn da passiert? Was? Ja, die standen hier und haben gefilmt. Die ist dann raus. Und dann war Feierabend. Brücke 3 um auszurüsten. Wassermarsch. Wassermarsch, Niete Prost. Nach der Party einmal was trinken. Genau, erstmal nochmal ein Schlückchen trinken. Sind wir jetzt hier bei Ghostbusters oder was? Hey! For fuck's sake, Irving! Oh, what did I do? He gave me a heart attack. Sorry, I'll warn you with a carrier pigeon next time. What? I'm just curious to know what you found in that room. Well, you should be. You're never gonna believe it. Sieben. Tag 7. Merry Christmas, gave you my heart. Here I am. You still there? Where else should I be? Home? I wouldn't miss Nicole's amazing adventures in the remote mountains for anything. Irving, don't tell me you're staying on just for me. Go! I promise not to get into any trouble for the rest of the night. I already told you. I'm sticking around till you get closure. Thanks. You always do that? Do what? Worry about every desperate stranger that knocks on your door. You're no stranger. We've never met, Irving. I can't even picture your face. You've been a part of this place since you were born. You belong here. Well, I thought I left all this behind. Maybe I still have a ways to go. To be free? You're making progress. 2 days ago, you would have skinned me alive if I'd called you a country bumpkin. What tells you I'm not sharpening my knives this very minute? It's good we're just talking on the phone, then. Listen, is this contraption really a phone? It feels like a walkie-talkie / defibrillator. It's a real phone, and trust me, in a few years, everybody'll have one. You think? It's easier for me to believe in ghosts than to imagine people being hounded by a phone when they're out and about. I'm grateful for it. I wouldn't have met you without it. Well, I'm glad you're here. Yep, I probably would never have said that either 2 days ago. Maybe, once this whole thing is over, we could, We? me, you, us? We'll see.
It's sure gonna feel weird not to talk to you at least once a day. Same. Oh, hold on a sec. Don't go anywhere, okay? Huh? Liebling. Oh, okay. You have a good night too, Miss Flattery. Merry Christmas. Good night, hon! Here I am. To be honest, I never thought I'd spend Christmas like this. Sorry, I was going off on another flashback about the life of Nicole Wilson. Christmas Eve is the right time to reminisce. Yeah. Yeah, I get it too. Yeah. That's what there was, in the end. There was like a strange kind of warmth. Then it all ended. Christmas of '80. Me and my mom were at my aunt's house in Billings, and Leonard was here on his own. While I was pretending that I liked my aunt's sweater, he and she were... Nicole. They... Hey. And a year later, she killed herself. And what she was carrying, too. Don't be like that. There you have it. These are my memories, and, Hey, did you hear that? No. What are you talking about? Like a clinking. No. I don't hear anything. Sorry, I want to check. Okay. I was thinking about earlier, when I said I was happy to have met you. Uh-huh. I was trying to figure out how to tell you. I feel real close to you, Nikki. God, I hear myself talk. I sound like an idiot. Irving, I don't know what you're trying to say, but right now, I'm dealing with something else. I want to be there to help you. I'm just a useless voice on the mic. Believe me, right now, I would also like a little bit more presence. You know, people get close in lots of ways. Please, shh, a sec. I'm trying to listen to this noise. Oh, right. I get that I might be overdoing it. Sorry, I'm a klutz, and sometimes it's... Irving, please, shut up. Thanks. Listen, we'll get back to this, but let me figure this out. Where is this sound coming from? I don't hear anything. Anyway, later. Okay, dann wahrscheinlich hier hinten. Ziemlich erschrocken. Irving, you hear me? Oh, for fuck's sake. Hey, sorry I didn't answer. I was, busy. Oh, no problem. It's fine. What'd you want to tell me? It's this microphone. Sometimes it captures sounds. What sounds? Whispers. It could be a draft in the crawl spaces. Hotel's full of them. Yeah, sure. Sorry. I didn't mean to worry you. Heads up, and if you sense trouble, just let me know.
Bist du ein Ghostbuster? Ja, ich bin Ghostbuster. Ich bin jetzt dabei. Wo denn? Mensch, ich raff's manchmal nie. Hey, es wird... Oh. Eigentlich hat das Game alles, was ein Horrorgame ausmacht, aber ein bisschen fehlen so ein paar paranormale Sachen. Kein Plan, Tür geht auf oder ein Rollstuhl rollt von links nach von rechts. Oder am Fenster sieht man draußen jemand stehen. Das stimmt, das wäre noch richtig cool. Man hört zwar immer so ab und zu, denke ich, es kommt kleiner angeflitzt. Und da wäre es halt cool, wenn du halt um die Ecke gehst oder die Tür knallt auf einmal vor dir zu. Gott! Wo denn? Es muss hier sein. Oh. Ara. Ara, ey, danke schön für die Bits. Dankeschön. Vielen Dank. Was ist hier oben? Das ist hier unten irgendwo. Sonst hast du ja einen Joker. Steht ja nicht. Hä? Warum geht denn das nicht? Hier oben nicht. Nee, nee, es ist hier unten irgendwo, oder? Hier ist es so laut, aber...
Erste oder zweite Etage? Doch hier irgendwo. Im Boden. Hier? Oder hinten im Zimmer? In den Keller, aber hier ist es doch so laut. Mal in den Keller? Nito in den Keller oder hier? Ah, könnte auch Keller sein. Ah, okay. Found anything? I can't hear that sound anymore. It's easy to freak out when you're on your own up there. Vielleicht hast du recht, ich werde das ganze Hotel aus Räuchern lassen. Dankeschön, Nito und Maybe you're right. Rain für den Tipp. Who knows, but it seemed so similar to how I remember it. Hey, don't think about it anymore. If it comes back, we'll try and figure it out. You know, for a second it was nice to imagine that the past could come back like that. We always had a party on December 23rd. Maybe you heard about it? It's pretty well known in the county. Sounds amazing. You should have seen the ballroom back then. I can almost picture it. The last time Rachel's family was there, Reverend Foster wasn't as sullen as usual. And your parents? My mother had eyes only for Leonard. And I saw he wouldn't stop staring at that girl. Rachel. She talked and moved with the grace and confidence of an adult. She wore a dress with a bow on her back. She was so beautiful. Aus am Arsch. Domi. Auf dich, Domi. It was the beginning of the end and we were breaking out the champagne. Nikki, Sorry, I'm becoming a freaking nostalgic up here. Well, I can't hear that sound anymore. It's gone. I'm gonna look around again and then I'm going to bed. Be careful. Be careful. Wie geht's dir, Domi? Mir geht's gut. Ich hoffe, dir geht's auch gut. Ich hoffe, dir geht's auch gut, Domi. Oh. Usch, Tag 8. Usch. Crazy. Mir geht's auch gut, Domi. Werden wir bloß gleich noch einen Kaffee machen, damit ich hier auch durchhalte. Holy shit, ey, wo sind wir denn hier jetzt schon wieder? Jupp, hab vorhin Uncharted im Kino geguckt. Oh, nice. Und wie war's? Der Typ am Telefon kommt uns auch immer näher. Plötzlich sind wir Niki. Ja, der hat auch vorhin gesagt, dass er dass er froh ist, uns kennengelernt zu haben. Oder kennengelernt, ne? Und, dass er findet, dass wir uns näher kommen und das findet er ganz schön. Aber da hatte ich keine Zeit. Ich musste auf Geisterjagd gehen. Ich musste Ghostbusters spielen.
Sehr gut. Muss man für mein Gefühl aber losgelöst der Spielreihe betrachten. Ah, okay. Aber ich habe eh nie... Wenn es ja schon Filme vorher gibt, habe ich eh nie einen Film geguckt. Ich verstehe das nie, Leute, ne? Es ist immer wieder ein neuer Tag. Aber es ist indirekt kein neuer Tag. Oh. Ja. Alter. Also das Spiel macht mich fertig, obwohl nichts passiert. Das Spiel macht mich fertig und es passiert eigentlich gar nichts. Oh, das ist so ein bisschen die Psyche, die ein bisschen hier wildes ausspielt. Ja, das Spiel macht einen Körre. Die Geräusche sind so creepy. Ja, vor allem, du denkst, kommt jetzt doch was? Und was war denn das? Und das ist total wild. Draußen der Wind geht. Also hatte mein Vater eine Affäre mit Rachel. Eine Affäre mit Rachel. Und die Rachel war schwanger und hat sich aber da... Wisst ihr, was auch krass wäre? Es rungst und ich gehe so lang, guck so, rechts nicht, links. Und dann gucke ich nach hinten und dann knallt es da hinten. War keine Map. Ja, wieso habe ich denn keine Map mehr? Musste ich gar nicht hier hoch? Ich dachte, ich musste ins Bett. Ich bin total irre irgendwie. Beziehungsweise hat den Augen auf sie geschmissen, als wäre sie ein Würfeltisch. Die Frage war, ist auch von ihr gewollt? Könnte interessant werden. Ich meine, sie hat sich umgebracht laut Spieltitel, also mal schauen. Nee, sie hat sich auch angeblich umgebracht. Also in den Medien stand da, dass sie schwanger war von... Also ich vermute jetzt mal, dass sie schwanger... Also sie war auf jeden Fall schwanger. Ich weiß nicht von wem. Ich vermute jetzt mal von meinem Vater. Und daraufhin hat sie sich dann in die Klippen runtergestürzt. Und der Fall wurde... Aber die Polizei hat gesagt, der Selbstmordbrief war wahrscheinlich gefälscht und ihre Leiche wurde unten nie gefunden. Also... Was? Okay, Türen gehen aber wieder auf. Oh, knallen gleich wieder zu. Okay. Was ist denn das, ey? Das Spiel macht mich fertig. Weiß aber jetzt nicht, ob es mein Vater halt war. Oh, Safe Call. Vater hat sie gekillt, um Affäre zu verheimlichen. Das kann sein. Das kann auch sein. Und der Vater lebt noch irgendwo und macht Friede, Freude, Eierkuchen. Ich weiß nicht, ob die sich wirklich umgebracht hat. Wie gesagt, vorhin rief mich ja jemand an und hat gesagt, dass sie nicht tot sei.
keine Items. Soll ich unten erst ein Titan? Bin so drin. Let's go, Yoshi, löst das Drama auf. Ja, ich bin auch so wild drauf. Aber ich... Wir haben gar kein Item, ne? Nichts haben wir. Jetzt Office. Was? Frage ist halt, wo wir hin müssen. Sind wir wieder beim Pick. Da sind wir wieder in der Küche. Ne, wir müssen nicht dahin. Okay, Leute, pass mal auf. Ich stelle mich mal ganz kurz hier hin. Gehe auf Klo, mach mir einen Kaffee und dann geht's gleich weiter, okay? Genau, haben uns einen Kaffee geholt. Und jetzt würde ich sagen, geht's weiter. Fortfahren. Okay, pass mal auf. Wir sind ja unten in dieser Kirche aufgewacht. Ich bin mal raus für heute. Muss leider morgen viel für die Uni machen. Habt noch einen schönen Abend. Dankeschön fürs Reinschauen, Alisa. Vielen lieben Dank. Habt noch einen wunderschönen Abend. Schlaft dann später schön gut und viel Spaß für die Uni morgen, ne? Habt noch einen schönen Abend. Süße Träume, ruhige Nacht und schönen Sonntagmorgen. Bis dahin. Und wir lesen, hören, schreiben uns. Bis bald. So, ich werde jetzt aber nochmal nach oben gehen. Es ist alles so creepy. Also Dankeschön gleichfalls. Dankeschön. Also, das Spiel ist cool gemacht. Aber ich kann der Story noch nicht so richtig folgen. Entweder das ist vom Spiel so gewollt, dass du einfach nichts raffst. Dass du die ganze Zeit im Dunkeln tappst. Ne? Ich denke mal, hier wird es ein bisschen weitergehen. Ich verstehe halt bloß nicht, warum ich meinen... Ist so gewollt, klärt sich alles nach und nach auf. Ah, okay. Diese komischen Geräusche. Weil das Spiel legt dir so Fetzen hin, wo du so denkst, jo, genau, das so und so könnte es sein. Und dann kommt aber wieder der Was, Erotik? Achso, Esoterikbücher. Und dann aber so im nächsten Moment knallt er dir wieder das nächste hin. This is just the begin. Beware. Will pay for what you want. Okay, naja. Und dann so im nächsten Moment feuert er dir wieder komplett was anderes hin. Mixtape.
Erotik, da wird die gleich hellhörig. Ja, klar. Ah, guck mal, hier ist unser Equipment. Ah, klar. Ich muss erst mal gucken, was mit Erotik hier zu tun hat. Merry Christmas, Nikki. Ho, ho, ho. It's a little late for holiday greetings, but I expected that. What? Well, I thought you were calling to... Hey, is everything okay? Yes. I mean, I don't think so. No. What happened? I think I sleepwalked. Like in the old Laurel and Hardy movies? I'm serious. I woke up in church, standing in front of the lectern. Wow. Does that happen a lot? No. One doesn't just become a sleepwalker from one day to the next. It used to happen when I lived here. One time in February, I ended up outside. But no parent leaves the doors unlocked if their kid sleepwalks. I never told anyone. Sleepwalking episodes are common in children. That's not the point. I forgot all about it. Then I come back here and it happens again. If I ended up in that church, maybe there's a reason. Sometimes following your instinct is the best thing. Yeah, I'll do that. Oh, Irving? Yeah? I like that you call me Nikki. Merry Christmas. Machen uns auch an ihn ran. Merry Christmas, Nikki. Machen auch so ein bisschen lovely. Okay, also wir haben jetzt wieder unser Zeug. Krass. Insta? Irving? You still Oh, awake? sorry, ja. Yeah, sure. I thought you'd gone back to sleep. No, don't worry. I'm not good with words. I mean, with people. I feel like I don't thank you enough. I really want to be there for you. And it would be interesting, nice, I don't know, Zu treffen vielleicht. to meet, maybe. If I ever get out of here. Anyway, yeah, it would be interesting. Irving from FEMA. Oh, cool, yeah. What would you like to do? A day at the lake? I think I caught a glimpse of Hauser Lake yesterday. That would be nice. Yeah, it would be nice. So, I'll organize it. Yes, sure, yeah. Cool. I'll go. Yeah, me too. Das ist ja wirklich komisch. Ganz ehrlich, ich weiß nicht, ob... Also ich finde das ein bisschen strange. Die ist hier eingesperrt, kommt angeblich nicht mehr raus, wo ich mir sage, ich kann mir nicht vorstellen, dass hier nie mehr irgendeiner herkommen kann. Ah. Nee, ich muss jetzt dort runter. Ach Mann, ich will nie in die Church gehen. Ich muss zurück zur Church. Darauf habe ich keine große Lust, aber ein Schlafwandel muss ein Zeichen sein. Church ist da ganz unten. Oha, Kirche, ja, ich habe da auch keinen Bock drauf, Lito. Vor allem, weil ich nicht mal weiß, wie ich jetzt... Alter, was ist denn hier los? Sag einmal. Was ist denn hier los? Das kann doch nicht wahr sein. Ey, das ist das Spiel, das denkt sich so... Keine Jumpscares, kommt einfach nur so random irgendwo Sounds. Und dann auch noch so komische Sounds. Die Katze. Es kommen dann einfach so komische Sounds. Es klingt immer so aus, als würde einer im Bad ausrutschen. Ne? Alter, bei mir war auch gerade ein Geräusch. Alter Verwalter. Wir gehen mal in den Dining Room. Ah! Oh. Sorry, Leute.
Okay, pass mal auf. Wir sind jetzt im Dining Room. Und im Dining Room könnten wir, denke ich, doch in die Church gehen. Ja, okay, ich glaube da hinten, ne? Das Spiel hat Bad Vibes. Das Spiel hat richtige Bad Vibes. Das Spiel ist echt abgefuckt, ey. Und wehe, der Typ verarscht mich die ganze Zeit. Dieser Ewing oder wie er heißt. Gott, habe ich mich erschrocken. Blöder Backofen. Also ich hoffe sehr, dass ich dann diesen Ewing treffe. Ich hoffe sehr zum Schluss. Ich bin schon wieder mich nicht zurecht. Ich bin jetzt in die Kitchen. Dining Room muss ich runter. Naja, wollte ich doch. Bin nervös. Echt nervös. Weil das so ein Spiel ist, was mit deiner Psyche spielt. Das ist so bitter. Weißt du, wenn du weißt, ja, der Typ ist mir auch so, ich weiß nicht, der ist so, weißt der, so ein bisschen verlieb ich mich jetzt so in ihn, ne? Wahrscheinlich. Er wird sich vielleicht nicht in mich verlieben, er wird mich vielleicht verarschen. Und das ist ganz, ganz traurig schon wieder. Weil ich weiß, dass Nicole sich wahrscheinlich nicht in ihn getäuscht hat. Ich weiß gar nicht, wo komme ich hier? So, nee, jetzt bin ich hier wieder. Geht's denn hier schon wieder in die Kirche rein? Hier? Ach, hier vielleicht. Warum ist denn hier eine Brust aufgemalt? Oh, sehr schön. Ich habe keine Angst. Mir doch egal. Ja, trotzdem in der Church. Das Spiel macht mich wild. Sind wir ja hier wieder. Oh boy. Oh, wir sind in der Küche. Schön. Oh boy, oh boy. Komm mal hier hin. Ah! Gott! Mensch, ey, ihr seid solche Affen schon wieder. Hi. Lustig, wir haben alle gelacht. Hey, I was thinking, there really could be a repressed reason as to why you ended up there. So you've come to the conclusion that I'm not crazy? Never thought that. Well, at least not in this case. Oh, fuck off. Hey, language, Sister Nicole. All right, all right. So, if I think about the church, I think about my mother. She often helped Reverend Foster. She decorated for holidays, did fundraising, and put up booths to involve the whole community in parish activities, you know, that kind of stuff. I know what you mean. I think she found gratification in doing that, something she didn't get elsewhere, including the hotel. When we moved to Portland, she quit. Fundraising? God. I gather you didn't exactly have a high opinion of your mother when you were a kid.
Well, she was really busy with the hotel. I was always running after Leonard. He was much more fun than she was, no doubt about it. He was a philosopher capable of calculating the motion of celestial bodies while taking apart and refitting a motorcycle in less than half an hour. What about her? In the same half hour, she could have audited a business balance sheet. There you go. Ah, a businesswoman. No. What I understood later, living in such proximity to her, is that Mom loved feeling needed. A religious community like ours makes you feel needed, without a doubt. I suppose. Bin ich hier richtig? Ist wirklich nicht mal, wie es in die Kirche geht. Ja, wahrscheinlich hier. Ja, hier ist Remi Demi. Ist richtig, okay. Nikki? When there was a party, my mother always got out the usual streamers and decorations and stuff. She raced in and out of the church, but I never discovered where she kept all those things. Never asked? Oh, a million times. She didn't want to answer. She said they were in a safe place. A real mystery. What kind of decorations could they have possibly been? Nothing explosive. It's just that I had the bad habit of sneaking all over the place and forgetting what time it was. There was that huge lady, the assistant cook, Mrs. Bryce. She used to get so mad. A judicious girl. They promised to reveal the secret storeroom when I got older, but I must have forgotten. The mystery of the secret storeroom. Ooh, sounds good. The riddle! What are you talking about? Leonard was never good at keeping secrets, but he taught me a riddle to get there. Can you remember it? Incredible. Yes. Oh, something like, down the stairs, watch your step, don't fall apart or it's your end, round a corner, turn around, there's your way in front of you. All that's closed can be open too if you see beyond its looks. But how can I remember it? How it's... I... Wow. Total mystery. Want to play? Yes. I need to think about it. I have no idea what it means. I'll call you if anything comes to mind. Okay. What'd you find? The paintings of the saints. I was convinced Leonard had gotten rid of them. Why? He liked saying that it was more likely to find God in a supernova than in a church. I don't see what he had in common with the Reverend Solomon Foster. They mostly talked for long stretches, in between chess moves up in the attic. United by pawns and bishops, but divided by the saints. Divided by everything else, I'd say. You want to play the organ in a church in the middle of the night? Really? Hey, what are you doing there? Dunno. I think you stayed on the line. Didn't notice. I'm a Phantom of the Opera fan. It's been years since anyone played it. My mother's heart would break to see it like this. She adored it. You should take it with you. To play it. In Portland. You're better off listening to a cat in heat than my scales. Well, you can always pick it up again. Even if I don't think it's crucial. I mean, playing the organ. Yeah, right. Tell that to my mom. Essential part of a woman's education, I must admit. Oh, poor Mom. She had a daughter that would rather dig for gold at Hunter's Gulch till the cows came home. I can totally picture you. Uh-huh. Then there was Rachel, who reminded me how useless I was in music.
Look how good Rachel is. Look how she puts her mind to it. She doesn't know how to read, but she's got a real ear for it. While I was considered the illiterate artist in the house. If Rachel had been around, she would have improvised Beethoven's Ninth. Was she so perfect? Yes. I'm only just now realizing how jealous I was. Keep looking. Oha, vielleicht habe ich auch Rachel umgebracht, ne? Ich kann mich ja an nichts mehr erinnern. Aber in der habe ich auch Rachel zerpflückt. Nito. Someone broke Den into the Fall church. müssen wir lösen. Some fucking screwed up camper. Oh, your father left it open for mountain wanderers. Goddamn sons of... Hab ich auch gerade gedacht, Clean up this Yoshi, mess ja. before Jenkins shows up. Yeah, keep an eye out. Wenn ich so eifersüchtig auf die war, wenn die so perfekt war, wenn alle so auf sie geschwärmt Okay, oder alle so okay. sie in den Himmel gelobt haben und mich so... Ein Fall für Yoshi Mystery. Oh ja, Nito, oh ja. Schreib schon mal in unser Detektivbuch. Was? Hab ich vielleicht Rachel umgebracht oder ich habe sie irgendwo eingesperrt? Practicing for the church choir now? I know this tune. The souls that come out of their graves. It's from the book of Revelation. Can I ask you about your mysterious father, who you only sort of mention? My father was nothing like Leonard. Well, I don't know what happened between you, but if you want to talk about it, I will. But not now. It's complicated. Yeah, I get that. Believe me, I do. Thanks. Pfeift ganz schön da draußen. Okay. Frage ist jetzt, muss ich hier drinnen noch nach Lösung? Ich glaube nicht, ne? Ich denke schon mal, oder? Geh die Treppe dann um. Das Rätsel ist spannend. Oh, shit. Oh. Oha, guck mal, ist alles an der Wand angemalt. Malte Wände. Oh, shit. So, found the mystery decorations? No. No decorations. Is everything okay? I found something. What? It's like someone built some kind of bedroom. Irving, you there? Of course, yeah. What bedroom? Tell me what you see. Okay. There's some windows. Drawn on the walls. Books.
Sheet music. A pink bed. It's like a kid's room. No way. This place doesn't make sense. No one would live down here. Nicole, Nikki, I think you should get out of there now. Wait. There's got to be an explanation. Okay, that's it. Now I'm calling the head office in Billings. I'm telling them it's a code red emergency, so they'll have to... Jesus Christ, Irving. What? This is all Rachel's stuff. Understand? It's her room, a replica. You don't know that. You can't know what her room looked like. Everything here reminds me of her. Let me look around. I'm sure I'll find an explanation. But my other hand's on the red phone. Keep it there, Holy but moly. don't make the call. I need to figure out what's going on here. Ich will immer noch nicht, dass hier geholfen wird. Did you get out of there? You know by any chance if Rachel wore a retainer? Maybe. There was an article saying they hadn't found it at the site of the suicide. I remember. She always made a horrible noise when she clipped it onto her palate with her tongue. Das ist krass What does gerade. Rachel's retainer have to do with anything? I found a box. It could be hers. Why should someone keep a 10-year-old retainer? Maybe they're not just keeping it. Maybe they're using it. The box is empty. No way. I can't... Let me go on. Hä? Ich raff das irgendwie noch nie. Entschlüsse, okay. Könnte fast so ein Schlüsselschwert sein von Kingdom Hearts. Hey, can you hear me? Yes. We have to call someone. You have to get out of there right now. No. I found a key. It's from my old music box. The one in Leonard's room. I'm having a hard time following. If everything in here is Rachel's, then why is my music box's key here? I don't know and I don't want to know. Tell you what I think? Someone could have been in your room. It doesn't matter. How can you be so calm? If someone was in there, he's not here now. I need to grab the chance to figure out what the hell is going on, or went on, here. Hier Brotkrümel. Yes. Nicole, listen. I already know what you're gonna say, but please trust me. Get out of there. No way. You do realize you found the replica of a dead girl's bedroom. This is sick. This is The more things get freaky, bizarre, and painful, the more I need to figure out why all of this... We'll figure it out. The sheriff. Once you're out of there, into a safe hotel room in town. Please, just... Listen, a bunch of strange things happened since I got here. Think about it. Phone calls on a dead line, old lipsticks that don't go bad. Leonard's notes where he says he saw a girl that's supposedly been dead for 10 years, and now this! All good reasons to get out of there. We both agree that saving your skin is top priority, right? I've looked over every inch of this place, and there's no one. If it's true, you realize what that means. What? What are you trying to tell me? Your father... He spent years in there, in total solitude. With the weight of his family and Rachel on his conscience. He wasn't the kind of guy to just let the past slide with a shrug. You know that too. Ein Scherz, ich glaub das nicht. I can't believe you said something like that. Think about it. That room could be an act of love. Distorted even more, but in his eyes... How dare you! My father might have had a lot of weaknesses, but surely what you're saying... Leave out that he cheated on my mom. Leave out that he fell in love with a 16-year-old, but fucking hell, don't you dare even think that! He would never have built a fucking underground shrine for a dead person. Your father had changed in the end. You didn't spend time with him, but I met him,
And I'm telling you. No! I don't give a shit about what you have to say. I just want you to know that. If you don't want to help discover the truth, don't call Kann ich gar nicht me. mehr auswählen, so schnell ging das. Oha, also das würde gerade richtig wild. Oder Rachel wurde nur als tot geglaubt. Dann würde der Anruf mehr Sinn machen und dass der Daddy die wohl gesehen hat. So spannend, hol mir kurz Ben und Jerry als Verstärkung, macht das Strain. Das könnte natürlich Sinn ergeben. Was denn? Es kann natürlich Sinn ergeben, dass Rachel gar nicht tot ist. Logisch. Und dass jeder aber denken soll, dass sie tot ist. Am Ende. Und derweil er... Asshole. How dare you? You don't know shit. You don't know fuck. Finally, a bit of peace and quiet. It'll help me clear my head without those incessant phone calls. I'm not a fucking switchboard, for fuck's sake. Okay, let me piece things together. I just found out there's a room dedicated to Rachel Foster in my father's hotel. Maybe with items from her real room. Holy Jesus, that's freaky. Some people think she didn't commit suicide, and some even think she's still alive. I have to think it through. What concrete clues did I find? First thing, the phone call. They said Rachel isn't dead. Then the lipstick from 10 years ago turns up, still good. And then my father's various notes where he says he still sees her. If that were true, it might explain the sighting by her friend here in the Timberline. And now I find her retainer box, but no retainer. That room might not be a reconstruction. If Rachel didn't kill herself, Rachel could have lived here. But if she's still alive, why doesn't she tell her parents? Unless they're all in cahoots. No suicide, no Timberline money. No, I'm just being paranoid. And then there'd be no reason for her to live in a fucking underground replica of her room. My key in the middle of Rachel's stuff. Is it a message? Where do I fit in? Are you trying to tell me something, Dad? My music box with the hockey player. I don't think I have the guts to hear that tune again. But I must. Okay, uns bleibt keine andere Wahl. Wir müssen erstmal in unser Zimmer. Ja, Cat is here. So, alle Achievements für Horizon sind nun geschafft. Sehr gut, GG Hause. Diese Geräusche überall, das ist so widerlich. Okay, wir müssen jetzt also in unser Zimmer und die Spieluhr anmachen. Wo auch immer die Spieluhr ist. Ja, das macht er immer. Der Schlüssel, den ich gefunden habe, gehört zur Spieluhr in Lennarts Zimmer. Ich werde sie... Ach, in Lennarts Zimmer. Ach, wahrscheinlich im Lennarts Büro oder was? Wunschmusikkater, das stimmt. Hier ist die Spieluhr. Oh, Maschallah, Leute. Und
So viel Film. The 27th of December, 1983. The hockey finals at Missoula. Us against Cold Springs High. We won by sudden death after a 3-hour game, and I got the medal for the most number of face-offs won. According to the papers, that was the night Rachel killed herself. Coming home, Mom barely had the time to pull into the garage that I was already racing up to you, waving the medal in your face, Daddy. I was so happy. But you had other things on your mind, right? And you and Mom started fighting. Voices getting louder. That long silence when she comes down the stairs with the suitcases and Mrs. Bryce tries to stop her. Mom's car stays here, and we leave with my Uncle John's. I never found out what started that fight. Mom never wanted to talk about it. Are you trying to, Daddy? Tag 9. Zahnspange ist da drin, oder? War die da drin? Ich glaube nicht. Doch, klar, ich glaube, die war drin. Hat die Zahnspange jetzt da drin? Ich konnte das jetzt nicht so gut erkennen, tatsächlich. Irving. Finally. I'm okay. I was dying on this chair. You're right. That room freaked me out. Ja, war da jetzt die Zahnspange drin oder nicht? I looked around the entire hotel, and if there's still a chance of getting to the bottom of this story, then it's gotta be behind the locked door on the last floor, in the attic. That wing has been condemned for years. I know, I'll be careful. Okay. There are too many things that I took for granted. It's as if someone was putting pieces of my past in front of me, to show them to me under another light. Who are you talking about, Nikki? Maybe it's my father. In my music box, I found the medal I won the night Rachel died. Nee, Medaille. Dad could have put it there. And if he did, there must be a reason. It all sounds Oh, insane. überall. The night Rachel died. Maybe I have to start from there. I played in that really long hockey game. But what was going on in the meantime? You remember that night, Irving? I think I was at church with my family. Church. That night we had a mass for the poor here. We held one every year. As usual, Mom volunteered to take me to the game, but she was so busy with the soup kitchen that I was afraid she was going to be late. I remember while she ran around, she said she ordered me to close the mezzanine. You mean the intermediate floor above the reception? What's in there? A storeroom. Have you been up there? No, I'd forgotten all about it. I'd better take a look before moving on. Also müssen wir jetzt Richtung Rezeption. Okay, also es war irgendeine Medaille da drin, die ich gewonnen habe in der Nacht, als Rachel starb. Leute, eine Medaille von dem Eishockey-Game. Es wird immer verrückter. Ich sollte einen Blick ins Smithsonian werfen. In der Mitte finden die Dinge, in der Mitte finden die Dinge ihre richtige Position.
Ist der Raum? Der Ballroom. Dann kommst du in die Rezeption. Schüttel zurück, Dana. Nee, das ist schon das Richtige. Das ist schon die Rezeption, glaube ich. Hier ist die Halle und hier ist die Rezeption. Ach. So cute. Cat, ja. Little kitty. Da oben. Herzlich willkommen, I wish. I wish. Ja, bin ich schon wieder zu dumm? Manchmal raff ich es einfach nie. Ich sollte einen Blick ins Blatt werfen. In der Mitte finden die Dinge ihre richtige Position. Ich bin bei Tag 9, glaube ich. Hä, aber ich raff's nicht. Hier ist ja dieses mit Zart-Dingsbums. Also muss ich da auch hin und nicht hier rein? Gesundheit. Da muss ich nicht hin. Hallo? In der Mitte befinden sich die richtige Position in der Rezeptionhalle. Naja. Ist doch die Rezeptionshalle. Das ist doch die Rezeptionshalle, oder nicht? Aber ich war doch schon da oben. War... Random Mucker. War doch schon hier oben. Dann nicht.
Kann ich ja jetzt nicht verschieben hier. In der Mitte finden die Dinge ihre richtige Position. Ich muss da runter. Oh. Wurde was umgeräumt? Hä? Wo wurde was umgeräumt? Schaff's wirklich nie. Bin jetzt verwirrt. Ich bin doch verwirrt. Hier wurde doch nichts umgeräumt. Die Stühle sind umgeräumt, oder? Okay, neben der Treppe oben. Da waren keine Kisten normalerweise. Hier oben? Unten? Neben dieser Treppe. Hey, sind da gar keine Kisten. Jetzt gegen Nase. Da waren Kisten normalerweise. Ja, weil die Kisten nicht mehr da sind. Komme ich da nie drauf, ey. Ach so. Wird für die Spannung dazu gedichtet. Und jetzt sind Puppen im Spiel. Nee, Leute, jetzt bin ich raus. Puppen in Horror-Games habe ich keinen Bock. Ey, die sind ja nicht ganz dicht. Moin, hallo. Sorry für den... Nee, alles gut, Nito. Alles gut. Ich habe ja danach indirekt gefragt. Alles okay. Ich hätte es nicht gefunden. Ich hätte es nie gefunden. Wirklich nicht. Ich hätte es definitiv nicht gefunden. Mir ist da nicht aufgefallen, dass da Kisten waren. Hello? Can you hear me? I'm on the mezzanine, and it's a nightmare. There are mannequins everywhere. They're set up like in a scene. There's one with a hockey stick. Wait, what the fuck? That's my stick! If you're listening to me, whoever set up this representation, I think they want to tell me that Rachel Viel schlimmer sind Kinder, Baby-Horror-Games und das Allerschlimmste Babypuppen. Babypuppen sind das ist das Allerschlimmste. Hello? Hello? Oh God, why isn't he answering? Irving, I swear I'm not kidding. This is a huge deal. If you can hear me, it's time to make that phone call. Rechnen wir das jetzt Vajo dazu oder gibt es einen extra Verleser-Counter für Yoshi? Nee, das können wir ruhig bei Vajo draufhauen. Das können wir ruhig bei ihm mit draufhauen. Das fällt nie auf. Das ist eine Babypuppe, das ist eine Babypuppe. Das ist Rachel sozusagen. Sie ist schwanger und das deutet an, dass ich sie umgebracht hat. Leute, die Theorie stimmt, die wir hatten. Leute, die Theorie stimmt vielleicht, die wir hatten, dass wir Rachel ermordet haben, weil wir so eifersüchtig auf die waren.
Stream hat gespawnt, aber das erzähle ich mich nicht. It's about time. Why didn't you answer? How many doors have you opened, Nicole? How many are still missing? What doors are you talking about? Keep going. What? Hello? Hello, Irving. Jetzt ging die Klingel unten. Was ist denn mit Irving los? Da stehen jetzt Schuhe und da ist es nass. Ach du Scheiße. Jemand ist drinne, Drain. Fuck my life, ich bin gerade... Jemand ist gerade in das Hotel gekommen. Ist es Rachel? Ist es mein Vater? Ist es Irving? Irving verhält sich auch total komisch. Fuck, ich bin falsch Nee, ich bin nicht... Doch. Hä? Aha. Das ist einfach der Postbote. Ah. Die Sounds, ne? Die machen ihn fertig. Irving macht auf abwesend und mysteriös, damit er anziehend wirkt. Ah! Von den sicheren Ablageort. Was tust du da? Was verbirgt sich hinter der verschlossenen Tür im 2. Stock? Warum denn jetzt im 2. Stock? Weil wir gehen in den 2. Stock. Diese Soundkulisse, da kommt vor allen Dingen dieses Achso, ja, stimmt, wir wollten ja jetzt hoch in die 2. Dings gehen, aber holy shit, Leute, holy shit, es wird richtig wild. Hier bestimmt offen. Jetzt wird's spannend, jetzt lösen wir den Fall. Frage, wer ist hier reingeschlappt? Warum sagt sie eigentlich nichts zu den Regenschuhen? Ich habe ja gesagt, da waren Schuhe. Hello? Oder meinst du sie? Ja, sie hat nichts gesagt, das stimmt. That's a question I've asked myself many times. What does all this mean, Irving? How far do you want to push yourself? Irvings Streamingzimmer. What? Alter. Every memory. Painstakingly gathered, every reconstructed piece, every little element retrieved from the dark. A photo, a hairband, a lipstick. It means remembering, Rachel. That's what all this means. I didn't choose this path. Irving war das. What did you do, Irving? These walls ooze with memories. The memories get into the walls. Under the floorboards, they creep into the crawl spaces. You're not with FEMA. You... Jenkins... You never talked to him. Your boss, the phone call, all those weird events. You were behind all of them. Someone had to bring the last piece of the memory puzzle here. The most important one. You. Me? Krass. Your father wanted to keep you out of it.
I convinced him that only you could resolve the equation, as he called it. I don't understand. How could you? Over the last few days, you got a little taste of what it means to dig around in the past. Dachte, wir lieben Hunting for uns. memories that scratch away behind every wall in the night. We did it for years. Day after day after day. All lies. I have nothing against lies. I grew up around lies. But now it's time for the truth to come out. Finally. Who are you, really? I want to tell you a story. There was an invisible boy. Like everyone, he just wanted to run on the grass, ride a bike, swim in the lake in summer. But his father had other plans for his soul. In his dark world made of silence and prayer, there shone only one star. His wonderful sister. A heavenly creature that spent hours telling him fairy tales in secret. She who told him what a free and strong man he would become one day. Rachel? She was like that. Free and strong. Irving ist der Bruder von At the Rachel. time, I didn't understand her dyslexia. Or what retard meant. That's what they called her at school. But I could hear her cry at night. I wanted to protect her. But I couldn't. One day, that beautiful, luminous creature met someone. A human being that saw her Holy. for real. My dad. Yes. And I was the invisible witness of what happened. A love. Simply a love. Nothing more, nothing less. But that love was too much, and it would be punished. Who paid for this love, Nicole? Rachel. Rachel was your sister. Now I remember you. You were too caught up with your hatred for Rachel to notice the innocent little kid that sometimes tagged along. I didn't hate your sister. I was just jealous. Doesn't matter. Those days are over. How could I have forgotten you? I was raised to be forgotten. Irving, where are you right now? The day my sister paid with her life for her love, we all died. We make up the history of the Timberline. Also, sie ist auf jeden Fall wirklich tot. But you... We all got frozen there, in that very moment. In that confined horizon of events. As you'll understand. As you've already begun to understand. Du bist derjenige, von dem ich mich... Sag mir, was du von mir willst. I want to know what you want from me. You have to keep going. To get to where I wasn't able to go. You will be the new witness. You owe it to us. And you owe it to her. What? Alter, guck mal, das war so seine Bude. Und da hat er hier alles aufgeschrieben, die ganzen Beweise, das Ganze. Er hat mich wahrscheinlich die ganze Zeit immer beobachtet und gemacht und getan. Okay, jetzt zieht's rein.
Privat. Fuck, ey. Irving ist einfach mal der Bruder. A few years have passed since I last used this old tape recorder. I think you were in elementary school. I imagine a testament should start in a poised manner. My dear Nicole, my favorite daughter, etc., etc. Poised, weighty, serious, irrevocable. I prefer asking you how you are. How are you, Nikki? You're probably tired. I can imagine. At this point of your journey, the marks and voices of this old hotel will have already whispered all their secrets. You've always been good at solving puzzles. In this, you surely resemble more your mother than me. Irving has always been convinced that you, only you, could surmount the fear and suffering that exuded from these hallways. We tried. We waited. We were terrified. We studied. We listened. We listened to her. But all the love in the world wasn't enough to decipher those muted vowels, those wide open eyes, those tears of light. In your time and space, in the here and now, I will no longer be with you. But it doesn't matter, trust me, it doesn't. I have a new theory, Nikki. Love is and remains. It is in the wood you stand on, in the walls that keep up this hotel, Who are you in talking the air about? we breathe. And sometimes it hates. It hates those who didn't allow it, those who cast it aside with indifference, and those who can't recognize it. Stars still emanate their light, even after collapsing, right? There's a lot of light here. There's light in death. I want to free myself of all this darkness. I can no longer see the stars. I'm tired of surviving in this limbo. So, how are you, Nikki? I'm good. I will be good. Figure out what Rachel is saying, Nikki. She's here. Murderer. Oh fuck, jetzt geht's los mit dem Paranormalen. Leer. Rachel? Ja, wegen war die ganze Zeit das mit den Geräuschen. Was ein Lappen. Welches Zimmer ist denn das da jetzt? Oh Gott. Hello. Leonard was a very special man. His soul was big enough to love both you and Rachel. I knew my father's soul better than anyone. You were just a jealous kid.
Don't you dare try to make me feel guilty. You don't... I just want you to get to the truth. So why didn't you tell me about the truth? Tell who? The Nicole who thought eating beans was the worst tragedy and couldn't wait to finish this business and run away, forgetting everything all over again? You don't know anything about what my mother and I went through. But you're different to when you got here. Now you can discover the truth, a truth that otherwise would have destroyed you. I didn't lie to you. I protected you. Listen, I'm sorry about Rachel. I hated her, and I hated my father, but I never wanted it to end like that. I understand your pain, maybe better than anyone. Betrayal, shame, death. My family was destroyed, just like yours. How much longer does this pain have to last? It'll be over soon. What else is there to know? You want the truth. Well, I can't give it to you. I've already given you everything I could. Now you have to tie the pieces together. What does that mean? Your father always said we are the sum of the people we take with us, and you abandoned these people. Here, in this place. Enough riddles, Irving. I'm tired. Me, too. You're the only one who can give a finale to this story. It's time you open the last door. And where's the last door? Claires Auto. Okay. Da bin ich ja jetzt mal gespannt. Ich dachte, wir fallen uns in die Arme und lieben uns. Nein! Ach, ich dachte jetzt. Ach, da liegt eine Leiche drin. Soll ich jetzt damit? Wasch sie, wasch sie. Oh Mann, was geht denn jetzt noch ab zum Schluss? Hier? Oder im Waschbecken? Dasselbe Kittel, den ich anhatte. Da ist die Spange drin. How could I have forgotten? I saw everything. I was there. All the pieces were in front of my eyes. A kid's eyes. It was the same night as the hockey game in Missoula. Reverend Foster was so busy with the preparations of the meals for the giving to the poor at the Timberline Church. And my mother, Claire,
said that we would get back from the game in time for the distribution. She convinced my father to help the Reverend, and he'd come with his whole family. You and Rachel. Yeah. I remember it like it was yesterday. I couldn't find my stick. I panicked and I went down to the garage. Claire was there, red in the face. Her look. Her look? It was just a fleeting feeling. That's why I erased it from my memory. I had to erase it, understand? What was in her look? It just wasn't her. It was like a frightful creature. A disturbed, dangerous animal. I've never seen her like that before or after. Not even on her deathbed. And then she put her hands on her hips, exhausted. She smiled. And there she was again, my mom. I thought it must have just been the impression of a moment. I had the finals against Cold Springs High awaiting me. I climbed in the car, throwing my bag into the back seat. My hockey stick was there. Claire said she'd cleaned it. She'd cleaned it. Go on. No, I don't. Go on! We got there on time and I played. Best game of my life. And the last. Claire was on the bleachers encouraging me and cheering. And then I lost sight of her. For 2 whole periods, I think. And later, when I asked, she said she'd moved because Marty O'Donegal's father was getting on her nerves. But it wasn't true. Just enough time to go back to the car. Don't say it. Irving, don't say it. Don't say a thing. I don't... I traveled all the way with Rachel's body and the baby she carried inside of her in the trunk, rolled in the blanket. God, oh my God. She killed Rachel. Thank you, Nikki. You've had your revenge. I hope all this gives you the peace you were looking for. I wanted you to help me uncover the truth. You're saying you didn't know that Claire... I was only a kid. Plus, she never wanted me to get to the bottom of it. Rachel is here? You know, I think she's still protecting me. But I'm grown up now. Now, we can all be reunited at last. What? Wait, where are you going? Listen, we can work things out. What happened is terrible, but all the main players in this story are dead. Get it? Dead. We are still alive. We're alive. Me, you, we didn't do anything. That's exactly what we did wrong, Nicole. We didn't do anything. It's beautiful here. Rachel told me about it so many times, but I never thought it was so beautiful. You're the only one left. Don't leave me here alone. I'm scared. It's white as far as the eye can see, beyond the mountains. You left the hotel? But it's too cold. You'll die out there. Irving, please. I've lived in the dark for years.
You freed me. And now I can finally rest in the light. I can go back Krass. to her. Don't go. You can't. Don't leave me, too. We have our drink. It's not a goodbye, my tough, pragmatic, stubborn Nikki. We'll meet again. In another time. Beyond this horizon of events. Everything is... Irving? Irving? I don't want to stay alone here. Everything seems to be becoming dark. I'm scared. Who's there? Rachel? Is that you? Ja, was ist denn da jetzt schon wieder? Yes? Nicole, it's me, Jenkins, the attorney. Finally, I can get through. You don't know how many times I've tried. I can't hear you. The connection's bad. How are you? I was really worried about the storm. Was? I'm good. Great. I'm glad. You're sure you get... Listen, I don't want to sell the hotel anymore. What? Damned interference. I didn't catch you. What'd you say? I don't want to sell the hotel anymore. You've been really nice. Your job is done. Thanks. Oh, well, I see. Well, you're the owner, and you got every right to decide. But maybe we should talk about it in person. I want to understand. This kind of decision... I'm back home. And I have to stay here. Forever. Wir werden richtig mies gekillt gerade. Let's talk. There's also my fee. You know, Mom, I was thinking about going to the lake. Remember where we went with Uncle John last year? Daddy and I started talking about the stars. You can't see them during the day. But they're Ich always verstehe es there. gerade nicht. You feel like it? I would so like it. And we can have dinner at Doc Smith's diner on the bank. Rachel and Irving could come with us? What do you think? It would be so nice to be all together. Mom, Dad, it would be so nice. Wait, I did all that you asked me. Muss es machen. Ich habe gar keine andere Möglichkeit, ne? Stop it, please. Anger shouldn't rule our life. You said that. I'm scared. Muss es tun, oder, Leute? I don't want to die. It's getting dark. I can't see the light.
with you, Daddy. Mom, we'll bring back the timberline to its fortune together. We will be happy Ich again. verstehe es auch all gerade together. nicht. Sie wollte, ja eben, sie hat ja Irving auch gelassen. Und dann kam doch aber einer da angeschlappt jetzt. Just Er hat doch gesagt, wer ist das? Kam doch einer angeschlappt, da hat die gesagt, wer ist das? Dann wollte sie nicht, dass Würding stirbt. Würding, sag ich schon, Irving stirbt. Hat sie sich selber umgebracht? Hä? So, ja, ich kann es verstehen wegen Rachel und Mom, aber wir haben jetzt rausgefunden, dass die Mutter die gekillt hat. Jetzt will sie sich selber umbringen? Verstehe ich nicht. Ende mega strange. Und was war jetzt mit Rachels Zimmernachbar? Passt irgendwie, finde ich, nicht rein. Das hat ja dann der... Ja, wer war das? War das jetzt auch Irving? Ja, weil Irving gestorben ist oder so. Deswegen, sie wäre dann allein und sie wollte dann nicht. Nee, das stimmt, sie wollte nicht alleine sein. Ja, ist ja okay, aber wir hatten jetzt das Kinderzimmer da unten nachgebaut. War das Irving? Wer kam jetzt zum Schluss den Gang lang geschlappt? Hat sie sich das eingebildet oder Vater? Und ich hatte jetzt die Möglichkeit am Ende sterben oder sterben nicht, oder? Weil ich habe ja ausgemacht. Und dann hat sie gesagt, Vater, wir sind wieder vereint. Oder bin ich jetzt trotzdem gestorben? Verwirrung. Ein paar Lücken auf jeden Fall noch da. Ich glaube, sollte man ein paar Mal spielen, um alles zu checken. Aber ich hätte ja nicht mehr erreichen können. Ich hätte ja tatsächlich nicht mehr aufdecken können. Weißt du? Weil ich konnte nur das öffnen und anklicken, was wirklich storyrelevant war. Und vielleicht lag auch irgendwo noch was rum. Also definitiv strange. Holy moly. Der Vater mit welcher Begründung? Du, ich weiß nicht. Warum der Vater? Warum kam denn aber dann der Vater auf einmal jetzt dazu? Ich verstehe das nie. Warum sollte der Vater jetzt zum Schluss da sein? Warum habe ich mich jetzt umgebracht, obwohl ich Irving retten wollte? Und wenn sie wusste, dass mein Vater jetzt lebt, dann... Nee. Ich bin auch total verwirrt. Ich bin so verwirrt, ich habe auch keine Ahnung, was... Also der Vater ist genauso dead. Manche meinen, es wäre ein Geist gewesen am Ende. Oder sie hatte die Schritte eingebildet. Okay. Ja gut, es kann sein, dass er sich die Schritte eingebildet hat. Okay. Da kann ich auch nur Vermutungen anstellen, weil die Frage offen blieb. Okay, also sagen wir mal so. Sie hat sich das eingebildet.
Ja, okay. Ja, okay, kann sein, dass okay, sie hat sich das eingebildet. Sie wollte Irving retten, aber er hat sich umgebracht. Und sie war so völlig fertig mit der Welt und völlig brain AFK und völlig weg, dass sie dann eigentlich nur noch den letzten Ausweg gefunden hat oder gesucht hat, und zwar den Tod. Weil sie dachte, mein Vater ist tot, meine Mutter hat Rachel umgebracht, dann ist meine Mutter auch noch gestorben. Dann hat sich Irving, der letzte Mensch, den sie kannte oder hatte, und da hat der sich noch umgebracht. Da hat sie als letzten Ausweg sich selber umbringen in dem Hotel. Deswegen hat sie gesagt, ich muss mich in dem, nee, Quatsch, ich verkaufe das Hotel nie, und hat sich dann dort umgebracht und dann Friede, Freude. Also hat sie sich den Vater zum Schluss nur eingebildet. Okay, naja, gut. Ja. So ein, zwei Fragen sind noch so ein bisschen offen oder es ist halt noch so ein bisschen ungeklärt. Aber ja, im Großen und Ganzen haben wir es ja gelöst. Und ich freue mich, dass wir das auch heute noch gelöst haben, dass wir es heute noch lösen konnten. Jo, ihr Lieben.